Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Iqnan-awq, jawrpaq-aer ghae deuq jawr nga. Aqmeq. Dawqcawq puq ma de gar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw hawluf-eu deuq maqaer arlawq. Hae iqnan khawfni bawle zale-eu daefzir laer aer-eu heudmq-anr nae-euq dzawdeuv kof arlawq, arsiq oeq siq tiq siq arlawq, yawshawr saflar-eu arsiq ghoeq siq jav gar nae, tiq gaq-eu jeq, nyiq laqkhaq caer-eu, smr nuisar of-eu, oeq or nya-eu arsiq oeq or nya-eu daefzir laer tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Or nya-eu daefzir laer aer sher. ชีวิตที่มีความอดกลั้นใจ Ngar noeq-eu-aq, arsiq heusiq-aq gardanr tsoeq gar nae, gardanr tsoeq dzaeqdzaeq-eu arsiq tiqsiq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf arsiq heusiq zaqlarni arsiq siq-eu teu-aq, aqjeq-a, arbawq-anr ya lavsav naeq nga. Aqdui arbawq nar saflar, arbawq-anr khoer aqjox lavsav-eu aernar, yarmof mof nae, mirtsaq duqpo nae, ircuf shaeq nae, armawr nyaef dzae nae laer ya lavsav-eu mae arlawq. Arsiq oeq-anr maqurler minav-aer arsiq smr-aq nuisar of-eu jeq-a arlawq. Nuisar of-eu daefzir ชีวิตที่เต็มด้วยสันติสุข nuisar of-eu jeq aqjox-aer zanya la laer dzawgeuf-eu tiq aqjeq nga. Miqyaer-euq sarjax-anr jan-awq arlawq, nuisar zanya ni. Nyiq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Smr, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq. Oe, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu taqngaer, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer noeq ngae. Ngaq, Miqyaer-anr jancoer-awr ghoecoer-awq. Kov, Miqyaer-anr nuisar bifnaeq laf-awq laer shar-awq arlawq. Aqdui nuisar of-eu lafkhoer yawdaef daef nyani arlawq. De, uqshoe aer-eu lof-aer heudeuq-aq, muiq-eu saflar-euq arsiq mae arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 maqhaw ni khawf aer nya mae. Aerkhawf haw-awr nae aqyawf jeq aqyawf-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu arlawq. Teumirnae ardanq bae-eu smr siq dzawdzeur ma arlawq. Gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae zalar-eu mae. Nawr heu smr siq maqsiq le luf nar, Miqyaer naeq-aer maqcawq-eu paq nga-iq laer noeqkanr danr mae de. Nar aerkhawf haeq gar nyiq dzanq tiq dzanq-euq lafkhoer smr dzanq-anr nga arlawq. Ardanq bae-eu dzanq-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar za-eu. Nar nyiq dzanq tiq dzanq-aq, aqcawq naeq-aer daef taf mr taf ngae ya anr-eu arsiq smr siq nga. Ardanq bae-eu siq haeq iqnan aer-eu teu ma, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu aer-eu teudawq-aq, or-eu laer khawf, aqkaq dawq-anr nae nar or nya-eu arlawq. Maqngeur nar dzanq coer-eu daq coer-eu laer khawf ni-eu yawqdawq yawqkhawf zmq dan nya mae arlawq. Nar nyiq siq tiq siq nga laer mae ghawqshaq gaq-eu, nar smr siq tiq siq nga laer mae yawmuiq jeq janr-eu arlawq. Daq coer or coer-awr, daq coer or coer taef-aer maqngeur-eu, teu-aq, ตั้งรับ nga. Arlawq, daq coer or coer-eu. Aerkhawf ghawqshaq gaq-eu nar, nuima lafkhoer nae ghovshaw-eu lafkhoer nar, ghovshaw-eu navmaqtser par muiqdzaeq-eu aqjeq nga aernar, yawmuiq jeq janrnaeq-eu arlawq. Doernaeq laf-eu tsawrhaq-anr muiqnaeq-eu, yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu, muiqlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrkhof naeq-eu haeq heu mae. Arlawq, arsiq nyiq dzanq tiq dzanq heu anr nar nawr, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya-awr, aqcawq naeq-aer mr taf shar taf nya-eu, aqcawq naeq-aer laqkhaq caer tavni daef taf nya-eu. Nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr aqcawq naeq-aer cawqtaf nya-eu haeq gar nae smr dzanq tiq dzanq nae khawf ir-a. Sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu nar teu-aq, arlawr lawr-aer maeqhu paw hawdav ghae lef taef-a arlawq. Arlaf jaqshir hawr hocaf garkawv gaqhaw taef-a arlawq. Arlaqjaqshir nar, bawrtsanq-eu sanqpaq, sanqkhav-eu yawsanr, arlawq, laer sawr taq nga. Jeqzaq deuq ghanrcae tiqnan arlaqjaqshir tiq mawr yufkhav taq gar, hocaf cafzaq tiq mawr coer coer myawr myawr coer coer myawr myawr caev mae lawr hocaf beu. Maqnoeq sharduq-aer arlaqjaqshir shirma-euq khoertav gaqdav ghae-awr nae siqlar ngae, Ghoe, aqdui arlaqjaqshir khoertav canluf nya-eu beu laer siqler nae, nar arlaqjaqshir noeqlar-awr nae, noeqlar-awr nae arlawq, nuima paelar-awr nae, nyaef-awr nae, dzaq-eu laer ghae mae. Aqjeq janrle nawr dzaq-eu laer ghae ngae-aq, hocaf mawr aer nga, Shar ma, sanqpaq-or, sanqpaq arlaqjaqshir taqdzaq naeqlaf, taqdzaq naeqlaf, shar ma maqyaer maqyaer oe nya. Khoerjeq ngaq-anr maqdzaq ni pyaeqnaeq laf nar, nyiqshawr paeq ngar nawq-anr cawba naeq ma. Nawr ngaq jeq cawba nya gar aer le heu taef. Ghawqshaq gaq-anr nae pyaeqnaeq laf-awq, ghawqshaq gaq-anr nae pyaeqnaeq laf-awq. Arsaq saqlar ngae-aq, arlaqjaqshir ghawqshaq hawgaq-awr nae pyaeqnaeq nga arlawq. Nar pyaeqnaeq-awr nae ghawqmyanr maqghae ni, khoerjeq shaqtae tae-eu deuq nae shaqlof lof taq-eu lanrjur-anr pafler-awr nae gur nga lawr, teuv nga. Teuv khawf maqteuv puir nya. Gur khawf tiq ghaq maqlar, maqlar taef-aer maqngeur-eu, yagaq-eu deuq-aq, caevbyov jir nga. Aqyawf nae, aqyawf-anr lavbanq ler-euq, aqyawf nae dzaq-eu laer ghae-eu hocaf khoermawr jir caev nga. Caev khawf aerkhawf, Tersar teu-aq, ngar gaqhaw gar dur nya ler teu-a laer noeq-awr nae, ngeur mir-a ngeur mir-a laer ghofler nga. Aqyawf nae-euq banqgha ler-awr nae lavbanq ler-awr nae aqyawf-anr kawf saef-eu laer ghae-eu arlaqjaqshir khoermawr pafler taq-awr nae jawrgar ler-awr nae cawba naeq ler-awr nae bibuq ir-awr nae khoertav nar, aqyawfnyaf zawr ghoer-eu cawq pyeuflar-euq. Aqjeq mirnae hocaf yabuq ir laf? Aqjeq mirnae hocaf yabuq lar ir laf aernar, arlaqjaqshir yawmuiq jeq janrnaeq mae, pyaeqnaeq mae arlawq. Yawmuiq jeq pyaeq janrnaeq khoer aqjeq mirnae-a, ghawqshaq gaq-euq mirnae. Ghawqshaq khoer aqjeq mirnae gaqnya nar or-eu mirnae mae. Mirnae hocaf arlaqjaqshir-anr lavbanq ler-eu khawf, arlaqjaqshir or-awr ghawqshaq gaq-awr pyaeqnaeq-eu mirnae, nar khoer-aq arsaq saqlar ngae-aq, hocaf-anr muiq-eu taef maqngeur, aqyawf-anr muiq-eu jeq pyeuflar hawr nga arlawq. Nawr arnavni or coer-awr ghawqshaq gaq-eu nuima anr hawr nae, yawmuiq jeq janr-eu nuima anr le. Arsaq saqlar ngae-aq, muiq-eu jeq ghofkhof lar mae de arlawq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr or nya-eu aqjox-aer muiq-eu la laer, yaerbof Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 aer-eu, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq-aq, ghaqkhav-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-awr, yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser, tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov gui kar-euq arlawq. Aqdui nuima paer-eu maqkawr ni-eu, yawqha nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq pyeuflar ni gharduq arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 tiq nyiq smr, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq, ghaqkhav-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-awr, yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae arlawq. Haeq heughaq manq-anr dziqluf-eu teughaq, Alexander the Great laer kur nga arlawq. Alexander มหาราช arlawq. Aqkaq dawqdaq nar, Aqleqsaqdur laer yakur paq arlawq. Aqleqsaqdur aer-eu. Heughaq aqyawf yawzaq-anr ngae nae-euq guirdeuv deuv dzaw-awr nae, guirdeuv zawr deuv nya-eu guirdeuv uqdzan yawsanr ghaq pyeuflar nga arlawq. Aqyawf Heqleqsav mirkhanq ประเทศกรีก arlawq, Maqgeqdawrni-anr, meuq-anr daefle-awr nae-euq guirdeuv deuv dzaw-awr nae, nar aqyawf guirdzoeq yawsanr ghaq, guirdzoeq dzoeqsanr ghaq, guirdzoeq uqdzan ghaq geuflar ngae-aq, Gaqlaqpyur mircoer Yurop deuvdzaq jir-awr nae khoertaef maqngeur-eu, Gaqlaqnav mircoer laftaf tsaev deuv ghaq-awr nae khoertaef maqghaq ni-euq, Gaqlaqner mircoer, Asia mircoer deuv deuvlar nae haeq gar, India mirkhanq-anr keuvni deuvkeuv laf nga. India mirkhanq-anr deuvkeuv laf ngae tiqnan-aq, aqyawfmaf manq dziq-anr nae deuv-eu beu nar, aerkhawf ni aqyawfmaf yadeuv India tsawrhaq heudeuq-aq yama ghawqloe loe ni-eu dziq dziq-aer arlawq, yama dziq-anr nae ganq joeq kav beu mirnae arlawq, maqdeuv ghaq nya paq-aer pyeuflar ngaq, deuv ghaq nya paq-aer maqghae ni. Aerkhawf ni aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq lavlur-awr nae lavteuv-awr nae deuv ghaq nya mae. Deuv ghaq nya-eu mirnae, yawqmeuq yawq-anr deuvdzaq-eu navmaqtser heumeuq-anr deuvdzaq-euq aqyawfmaf nuikhanr shir laqkhaq caer duidui-eu mirnae, khoerngae mir-a yawbui bui ma bui-awr jirbaq dawrdawr-aer byawq ghaq mur ghaq-euq mae. Nar khoerngae mir, aqyawf cawq yawzaq-anr ngae nae tiqkawv lof huiqlar-awr, guirzaq tiqkawv lof geuflaf-awr nae, arlawq, aqyawf-anr cawba-eu cawq Cletus laer kur tiq ghaq jawr nga, Cletus, Cletus the Black arlawq, Cletus tsawrnav laer kur ghaq aqyawf ghoer cawq tiq ghaq, arlawq, Alexander-anr naqgha nga. Naqgha nar Alexander taq naqgha aer nga. Nar aerkhawf aqyawf cawq jir jirbaq dawryaef-eu mirnae naqgha-awr nae, Alexander taq naqgha aernar laer aer-awr nae, ganq, aqyawf ganq baf-awr nae joeq ghae nga. Joeq ghae-eu khoer-aq, Cletus teunav maqtser joeq tiq hmq taef-aer maqngeur-eu, nyiq hmq smr hmq lar garkhawf yanrpawr nya-euq aerkhawf khoerngae mir-a, aqyawf jirbaq dawryaef-eu mirnae nar, aqyawf-euq cawq teunav nav joeq lar paq laer maqnoeq-eu jeq nga lawr. Teumirnae maqyanr pawr-euq mirnae, Alexander ganq nae joeq ghae-awr nae tsawv saef-awr nae, yawqghaq navluf tsawqguv-ir-awr, nuima gaka shaw. Yawqghaq yawqnav maqtser-aq Alexander-eu ghaq tsawqguv-ir-awr nae, nuima tsawqpav-ir-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv deuv-aer heumyav maqtser deuv dzaq le laer noeq-aq, khoerngae mir khoer-euq garkawv baqdanae nuima tsawqpav-ir-awr nae, aqyawf ghof-ir-aq nar ghof-ir-awr nae, garpaer of keuv-ir gar khoergar naq-awr nae khoergar dzoeqluf ngae tiqjawr, tiqghaq nav aer-aq aqcawq nae dzardof dawv saef-a laer aer, tiqghaq nav aqyawf yawqha yawqha dzaq saef-a laer aer-a. Aerkhawf, hae, arlaq jaqshir khoermawr lof maqdur ler ni, Alexander arlawq, Alexander มหาราช Aqleqsaqdur arlawq heughaq, aqyawf yawqha-euq nuima-anr maqghaqler, nuima paerlar-eu jeq-anr maqghaqler, nuima tsawqpuq lar-eu jeq-anr maqghaqler-eu mirnae, aqyawf khar noeq lar-eu lof-aer janrghae-euq mirnae, aqyawf-euq cawq lavsaef-awr nae ghawqshar shar-aer arsaq maqsaq muiq nya-euq laer paraer nya siq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 32 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq, ghaqkhav-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-awr, yawqha-euq nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq, meuq tiq meuq deuvdzaq-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Arlawq hae, meuq tiq meuq meuq lan deuvdzaq-eu khawfni-eu, yawqha-euq nuima-anr maquvlanr nya-eu mirnae, aqyawf-euq cawq dzoeqsaef-awr nae ghawqshar shar-aer, ghawqshar shar-aer, aqyawf maqor nya-euq mirnae, aqyawf maqdaq nya-euq mirnae, aqyawf nuinoeq ghawqmanrni maqnoeq nya-euq mirnae, khoer tiqkhaeq larkhaeq hae maqsiq tiqghaq navnav aer-aq, jirbaq dawryaef-eu mirnae laer khawfni-eu, ghawqmya jeq-eu baqdanae nga lawr arlawq. Aerkhawf siqlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf maqor nya nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, or nya-eu daefzir ชีวิตที่มีความอดกลั้น gardanr tsoeq duidui-a de. Nawr or nya-eu jeq yawqgar navluf mawf mae. Yawqgar navluf jav nar gardanr tsoeq ler mae. Aqcawq naeq-aer jawr nar taef-a laq maqngeur, aqcawq naeq-aer jawr nar taef-a maqngeur. Yawqha taef-aer jawr khawf yawqha yawqha ya or nya de. Teumirnae gardanr tsoeq duidui-eu arsiq tiqsiq pyeuf-eu mae. Teumirnae or nya-eu daefzir ชีวิตที่มีความอดกลั้นใจ nar heu nyiq jeq dzawgeuf kar-eu iqnan, or nya nga laq laer tser mr-eu jeq yasiq nya nga. Arlawq, aqjeq tser mr laf larluf la laer nyiq jeq tiqjeq-aq, or nya larni aqjox-aer yaqjanr la. De khoerjeq nawq-anr, nan-anr nae tser mrluf mae. Nawr arnavni or nya le. Arlawq, hae, nawr aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer la, nuisar maqof la. Laqkhaq maqcaer-eu nuisar maqof-eu teu-aq, or nya-eu jeq maqanr luf-eu mirnae, or nya-eu jeq-anr tser mrlar ngae maqdaq coer-eu mirnae. Tiq, or nya-eu nga laq laer tser mr-eu yawbae jeq, arlawq, ardanqbae jeq, aqjeq tser mrlar la aernar, banqgha lar-eu jeq jav ngae, arlawq, aqkuiq ghofle ghae heumawr-anr aerciv yazaq teumawr banqgha ler ngaq lawr, arlawq. Aerkhawf ni hawngae tiqjawr, aqkui heumawr-aq, or coer-eu jeq nga, arlawq. Nawq-anr aqjeq banqgha larluf la? Nawq-anr banqgha larluf ngae nawr or coer ma, arlawq. Ngeur lawnmr-aq, maqor coer lawnmr-aq, kawfsaef-eu paq, arlawq, yacif yazaq heumawr nawr hae banqgha lar-eu jeq jav ngae, smr jeq janrnya tif, tsawqpae lar-eu, tsawqpav lar-eu, arlawq, tsawqpae lar-awr nae, aerma janr ghae-eu, aerma yawjeq maqjeq, Aqleqsaqdur beu aqyawf-euq cawq Kleqtur sanr ganq nae juq ghae mae lawr. Nyiq, tsawqtsaq-eu, aermawf-aq tsaq-eu jeq mr-eu, arlaqjaqshir khoermawr ardanq bae ngae tsawqpae lar mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, hocaf khoermawr aer-eu gar narhaq-awr nae hocaf-anr aqjeq-aq or-awr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae yawmuiq jeq janrnaeq mae, pyaeqnaeq mae. Maqngeur nar, smr jeq tiqjeq-aq, tsawqcaw ghae-eu, tsawqcaw-eu aernar, aerma, khar pyeuflar-eu jeq-anr khar can-anr can tae-eu, tsawqpae lar-eu aernar, tsawqpav lar-eu maqmuiq-eu jeq janr ghae-eu, nar tsawqcaw ghae-eu aernar, yawmuiq nga laer noeq-awr nae khar keuvle khar teu-eu jeq-anr tsawqcaw ghae-eu, arlawq. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la aernar tsawqtsaq-eu, aqjox janr-eu tsaq nga, aqjox janr-eu tsaqler nga, heu yamq lafkhoer heughaq-anr aqjox janrnaeq-eu tsaq nga laer aqyawf yawf, arlawq. Yawjeq maqjeq, arlaqjaqshir khoermawr hocaf maqngeur-eu, aqyawf-anr shaqtae tae-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq lawnmr-aq tov geuf nya jeq mae laq? Aqyawf-anr shaqtae tae-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq maqgaq-eu khoer aqdui ghovshaw ma, arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr muir-eu deuq mirnae, teumirnae haeq banqgha lar-eu jeq javluf mae laq nawq-eu daefzir lafkhoer, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir lafkhoer tiqpov sar tiqpov banqgha lar-eu ghawqmya jeq jav. Tiqpov-aq aqgeu nga laer aernar, zaq-euq aqma aqda deuq zaq sheuq-awr nae Yeqsur nae guiqlanq bishar naeq aqlaf bibaf dav naeq-eu laer sheuq-eu lar, arlawq. Maqtaeq deuvma 19 deuvzaq 13 nae 14-eu keuvni aer-eu, khoerngae Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq bishar naeq-eu laer aqcawq Yeqsur jawrgar zaqdeuq-anr sheuqlaf ngae, zaqlanr deuq tsawrhaq khoerdeuq-anr daeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Zaqdeuq-anr taq lavtsoeq, maq lavtsoeq-ni ngar jawr-eu gar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-eu larghov lafkhoer jawr-eu deuq-aq, heulof-aer ghae-eu deuq mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawrgar, zaqlanr deuq Miqyaer gar mrmr jawrgar, arlawq, zaq-euq aqma deuq sheuq-eu lar ngae tiqjawr hae, zaq-eu aqma deuq lar gar zaqlanr deuq-aq, tsawqpae lar nga. Tsawqpae lar-awr tsawqpav lar-awr nae daeqnaeq-awr nae, taqbanq nga lar sheuq-eu nae ghof-ir-awq laer aernaeq nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawqtsaq, tsaq-eu jeq mr-eu, arlawq, aqjeq nga laer aernar, zaqdeuq-anr taq lavtsoeq, ngar jawrgar bilar-awq laer aer-awr nae, aqlaf bafdav naeq-awr nae, guiqlanq shar-awr nae, bi ghof-ir-euq mae, arlawq. Teumirnae, nawr tsawqpae lar-eu taqkawr de. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aernar, tsawqcaw ghae-eu laer taef-aer khawf maqya ghae-a laer khawf dzawgeuf ma. Aerkhawf aqjox-aer yajanr la aernar, ya tsawqtsaq-a. Hae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar zaqlanr deuq tiqpov par pov lar-aq de, aqyawf uqshawq yawnaf-aer aqyawf taef-aer guiqlanq shar-eu gar aqjeq laer aerlar nga. Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 35-anr nae 38-aer keuvni aer-eu, Yeqsur uqshawq yawnaf-aer tur-awr tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae. Sirmoq hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu deuq Yeqsur-anr pov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr povmawr ngae, aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawqghaq navluf nawq-anr povluf-eu mae. Arlawq, puqzaq deuq meuqzaq deuq yawqghaq navluf nawq-anr povluf mae. Khoerngae Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuqdeuq pudeuq-anr khawf dawqmaeq yamaeq ni, aqduimaf maeqhu paw ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. Haeq heu hmq-aq, aqjeq ghae-a teu, Yeqsur maqtsawq tsaq-eu lof-aer dur-a. Maqtsawq tsaq-eu maqngeur-a. Tsawqtsaq-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tsawqtsaq-a. Tsawrhaq heudeuq-anr maqtsawq tsaq, maqtsawq caw ghae-aq, maqtsawq paer-aq, nuima maqpaer-aq. Aerkhawf maqtsawq caw ghae ni arlawq de, tsawq caw ghae paq-aer ghae nga. Aqdui lawnmr-aq, ur, tsawrhaq teu myavmyav arpov lar-eu-aq ir mya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-aq, heumeuq heupu-anr taef-aer maqngeur, heumeuq-anr taef-aer maqngeur, yawqpu yawq-anr yawqmeuq yawq-anr jir guiqlanq dawqmaeq-ir-eu laer oe-euq mirnae, heugar taef-aer jawrjawr-aer maqya jawr-a. Aqyawf nuima, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya nga. Aqjox aqjeq mirnae siqnya nga. Aqyawf uqshawq yawnav-aer tur-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-ir nga. Miqyaer guiqlanq sharshar jawr-ir nga. Miqyaer-anr narhaq narhaq-aer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq le laer. Teumirnae nawr jir Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, tsawqpaer-eu maqngeur. Yawmuiq jeq nga laer khar keuvle-eu khar mawrle-eu jeq-anr, khar ngeur-eu jeq-anr yawmuiq nga laer tsawqcaw ghae maqngeur. Tsawqtsaq nya mae. Tsawqtsaq nya ma aer sheq. Aqmeq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar tsawqtsaq nya mae. De, yawmuiq nga laer yawqjeq navluf-aer ya cawq caw ghae-eu laer maqngeur. Tsawqtsaq luf ma laq laer ya sharnoeq-a de. Teumirnae khoerjeq ur nya nga laq laer tser mr-eu ardanq bae jeq-aq aqjeq-a laer, banqgha lar-eu jeq jav ngae arlawq. Nawr aqjox-aer janr le, tsawqpaer tsawqpav lar le laq? Maqngeur nar, tsawqtsaq nya ma laq? Maqngeur nar, khar gaq lar khar mawr lar-eu jeq-anr tsawqcaw ghae le laq? Arlawq, tser mr-eu nyiq jeq tiqjeq, ur nya nga laq laer tser mr-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, banqgha doer ngae, banqgha doer taq-awr nae jawrluf ngae. Banqgha doer-eu aer-eu teu-aq, yawmuiq-anr banqgha doer-eu khawf ngeur, maqmuiq-eu jeq-anr banqgha doer-eu khawf ngeur. Aqbanqgha doer taq-eu mirnae aqjeq-a, ghaq khawf juq-ir, nuima taq-eu khawf, arlawq, อ่อนแรงใจ ghaq baq, nuighaq baq-ir taq-awr nae jav. Nar saflar paw khawf, aerma Miqyaer naeq-aer maqtsov tsaf-eu taq-eu mirnae, banqgha doer taq-eu mirnae, arlawq, noeq-eu lof-aer maqlar ngae, haeq teu ngae mae, teu tser mrlar-eu jeq jav ngae arlawq. Tiqpov Sanqpaq Yeqsur Maqta hawr-eu Maqli aqnyaf nmr-euq nymr-anr nymr dav dav ler nga. Nar, Maqta ghaq nga laer mae, hawq mr dzar saf zawr janrnya-eu ghaq, Maqli ghaq heughaq nga, dzeurlaf ngae daefjawf daefcawv-eu khawfni-eu, tiqkhof khof lan ni mr-euq mrpoeq, arpoeq baw-eu tsir yawsaw dawv-anr taq-euq khaqlo pyur martsaf daepav-awr nae-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir-anr shaevdav-awr nae aqyawf uqduq tsaerkanr nae jeqgui naeq-eu ghaq, arlawq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur maeq gar zawr narhaq mawf-awr, Yeqsur ngaeq gar zawr narhaq nya-eu tiq ghaq pyeuf-a. Nar teumirnae, haeq nymr dav dav lar gar aqjox pyeuflar laer, Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 40 teu maqgeu minav ya aer nar, Maqta ghaq aryuif ghaq mr dzar saf mr-aer, arlawq, uqkhoeq khoeq-eu mirnae maqsiq, yawlanr lanr-eu mirnae maqsiq, nuima lanrlar taq-awr nae, Yeqsur jawrgar lar-awr nae dawq ngaeqnaeq lar-aq. Maqta-aq, ghawqmya jeq-anr banqgha luf-eu mirnae, nuima maqsar-aer Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir ngaq-anr taef-aer byaer-awr, aqjav bimr naeqlaf-eu gar nawr tiqjeq-iq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba-ir-awq laer aqyawf-anr khaer sher, yawkhaer naeq sher. Nar teungae Yeqsur Maqta-anr aernaeq, Maqta-or, Maqta-or, nawr ghawqmya jeq-anr banqgha luf nga nae, ghawqmya jeq-anr banqgha doer luf nga nae, aerkhawf Maqli-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-anr tsergeuf ghaq mae, aqyawf-anr nae tiq ghaq nae-iq maqluv geuf nya laer aernaeq-euq mae. Khoerjeq, Maqta mr-eu maqmuiq-eu laf laq? Maqmuiq-eu maqngeur-a. Maqmuiq-eu maqngeur-a aernar aqjeq aermawf-aq? Yawmuiq-aq yawmuiq mae. Aerlawr aerkhawf aqyawf aryamq baw nga. Maqta mr-eu khoer yawmuiq mae. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur aqyawf naeq-aer bi cawq mawf-a. Lawr-eu jeq navmaqtser aqyawf-euq dawq narhaq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Ngar arpu ler ngae, arlawq guiqlanq dawqmaeq ler ngae, khoergar jawr-eu nymrsanr laf maqngeur, Kalizaq armur laf aernar, ngar guiqlanq dawqmaeq gar bi narhaq mawf nya. Aerkhawf tiqpov nar, hawqnyoer yawkuir janr nae bi dzaqle laer aer nae guiqlanq dawq maqnarhaq naeqlaf-eu khoer, ngar dzar yawkuir dzaqmawf mae laq? Dzaqmawf ma de, dzaqmawf ma de. Maqdzaq mawf mirnae aer maqngeur. Haeqgar mawrdo haw hawq ghaq arnavni tur nga laer, dzar yawkuir dzaq mawf mir-a. Aerlaw hawrkhawf, dzar yawkuir dzaq mawf-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq bi narhaq mawf nya. Aqmeq. Aerma yawqha paeqzaq yawgmr gmr-aer jawr, Miqyaer-euq dawq narhaq ghaq-eu taf nar, teunav nav-aer maqmyaq, teunav nav-aer maqkuir khawf aqngeur-iq tiqkawv lof-aer irnov Miqyaer-euq dawq narhaq ghaq-awr nae dzaq kar-eu laer khoerjeq-aer aermawf nya. Aerkhawf maqaer puq nya le. Maqsiq, ngar jir ngaq-euq lafkhoer jir yawkuir jeq dzaq mawf-eu jaqmyawf arcuiv-anr mirnae jeq-aq. Aerkhawf iqnan ya aer nar haeq iqnan nae aernaeq ma. Ghaenya lawnmr-aq, geufnya lawnmr-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq naeqlaf-eu teu-aq, yawkuir bidzaq naeqlaf-eu navmaqtser par muiqdzaeq nya laer. Aqmeq. Haeq Sanqpaq Yeqsur teulof-aer aermawf nga. Maqta-or, nawq nae janr-euq dzar khawf dzaq taef-a. Aerkhawf ni-eu, Maqli lof-aer ngar maeq gar ngar ngaeq gar bi narhaq mawf-eu law mir-a laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, haeq Maqta aqyawf banq ghaq doertaq-euq mirnae, maqur coer pyeuflar nga. Yeqsur-eu, nawr ngaq-anr ghaqshaq maqgaq le-a. Hawsher ngaq nyir jir-eu ngaq taef-aer pyaeq-awr nae bi-aer nae bi mrnaeq laf maqngeur la. Khaer-awr nae ngaq-anr cawba ir-awq laer daeqnaeq sher teu laer aermawf nga. Teumirnae Yeqsur aer, Maqta-or, Maqta-or, ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ nuima teunav nav taqlanr. Khoerjeq lanrlar taq-euq mir uqshoe aer-eu lof-aer lawr, yawsaf khawf saf, yawlanr khawf lanr, aerma ghaq doer khawf doerlar taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr tiqjeqpaq-anr banq ghaq doerluf le laq? Nawr taef-aer, nawq-anr taef-aer dar nya laer, nawr taef-aer yamr nga, nawr taef-aer yahaw nga. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae de. Haeq teu ngae, arlawq mawrdo ghaqdoer doer taef-aer maqngeur, nuima nuighaq baq saflar paw Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teunav nav maqmuiq nar, haeq teu ngae mae. Yayanr-eu, nawq-anr tser mrlar-eu jeq jav, nawr arnavni or coer nga, arnavni or nya nga laer. Teumirnae, haeq Maqta-anr haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aqjeq ya dzawgeuf nga aernar, banq ghaq doer taq ngae yayanr nga. Nar Maqta taef-aer maqngeur-eu, Erliryav-anr noeqmawr lar nya. Or, Erliryav, Miqyaer gar yawhuiq mr-aq de. Aqyawf-aq Miqyaer-euq danzar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, yaerdan geuf-awr hawr nae, Baqlar Miqyaer uqduq tanq-eu tsawrhaq pirma oeq yar ghaq naeq-aer, aqgeu ghaq-euq Miqyaer daefluf-eu Miqyaer nga laer mrcae cae-aq. Arlawq, Baqlar Miqyaer uqduq tanq-eu pirma deuq-aq, aqyawfmaf-euq yaerdan-aq oeq yar ghaq khoer, mawrner saef-awr nae miqdzaq tsawqbymr khoertav mawrner geudav taq-awr nae, aqyawfmaf gurgur-aer carcar-aer ngoerngoer-aer khanq ter ter-aer, caev caev jawqjawq-awr caev caev yawqha mawrdo-anr tsawv tsawv-aer sharsaef. Khoerngae Erliryav aernaeq-a, teunav maqtser yagur paqnya teu-aq, khoerjeq yufkhav taq mirnae maqgaq ler-iq jeq yakur noeq mir-a. Maqngeur nar garmanr kaq gar irtaq mirnae teunav maqtser yagur maqngeur-a laq. Arnav gur arnav teuv khawf tiqjeq maqpyeuf lar. Khoerngae peuq-aq, Erliryav-euq arpov keuvlar-euq nar, Erliryav, miqdzaq tsawqbymr khoertav bafdav taq-euq mawrner teu-anr ircuf shaevdav ghae-awq laer aer-awr nae, Miqyaer-anr shar ngae tiqjawr-aq, mq khoertav nae miqdzaq oe nae laer puivdzaq jir-awr nae, arlawq khoerngae tiqjawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Baqlar Miqyaer-anr uqduq tanq-ir taq-anr nae jawr khoer, aqyawfmaf Miqyaer jawr paw ghoflar-awr nae, Yaqve Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer nga, Irsaqleqlav Miqyaer-aq daefluf-eu Miqyaer nga laer, Erliryav jawr paw pyawqlar-awr nae, Erliryav nae aernaeq-a, Hae, Baqlar Miqyaer uqduq tanq-eu pirma teudeuq-anr nyaef-awr nae saef dzae jaer-awq laer nar, or nyaef-awr saef dzae jaer nae, arlawq teu ngae-aq, Erliryav ghaqkhav duidui-eu nar, arlawq teumirnae, hae, ghawqmyanr maqghae uqyaer yaerle mae de laer nar, uqyaer khawf yaerle nar, heulof janr ghaq jir nar beu, arlawq, saflar paw-euq ghaq khawf zmq, nuijan-eu ghaq khawf zmq, laqkhaq caer, arlawq, lurghaq caer ghaq khoer khawf zmq, mawrdo khawf ghaq zmq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae aqyawf banq ghaq doer-euq mirnae, mawrdo khawf ghaq juq-ir nar, dawq tiqdawq yagaq nga. Aqhaq-euq miqzaq, sanqpaq Aqhaq-euq miqzaq sanqma Yeqsaqbeqlar nyiqshawq heu ngae yamq-anr maqbi daef keuv laer tiqdawq tsafgaq lar nga. Sanqma nya-eu nyiqshawq heu ngae yamq-anr maqbi daef keuv jeq laer yagaq lar nar, tsawrgui aqdui dar-eu aqjox puv geuf paq mya laer caev nga. Khoernar caev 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 haw ngae de, haeq heugar nae caev maf-anr keuvni aerghaq caev keuv-eu jeq nga. Guv-eu lafkhoer Caev-awr nae, nar arbawr tiq bawr uqmov jawr-ir nae, Miqyaer-or, ngaq mqpar daefnan mir-a. Ngaq bishir naeqlaf. Ngar taef-aer yamr lavlaf Miqyaer nawq-eu gar arsaqlaq nga. Miqyaer aqyawf aernaeq, Nawr taef maqngeur le. Ngaq-euq yaerdan 1000 ghaq byanni-eu bi ngar cu zaftaq ma. Nar, aqyawf shirmawf nya laer aernae yufkhav-awr nae turlar ngae, awq-aq, hawq shale, dzaqdzaq dawrdawr shale. Teumirnae kaqmur dzaq ircuf dawr yuf, kaqmur dzaq ircuf dawr, ircuf dawr kaqmur dzaq yuf. Mawrdo khawf ghaq baq-ir, nuima khawfni-eu noeqdanr, nuinoeq noeqdanr maqdoe, saflar paw khawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer lawr, tiqkhaeq larkhaeq ngaertaq-awr jav ngae tiqjawr, aqyawf maqdaq coer ni maqor coer ni pyeuflar-awr nae, yawqha-anr yawqha khaeq-eu jeq pyeuf-ir-aq de. Maqsiq nawr tiqjeqpaq-anr banqgha doertaq-awr nae-euq, nawq-eu ghaq bi juq-ir-awr nae, nawq-eu ghaq bi byeuf-ir-awr nae, laqkhaq maqcaer nyani, nuisar maqof nyani, hawkhaeq khoer caevpar lar-awr nae, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer maqhaw dov nya laf laq. Teumirnae teugar yanr de. Haeq heu-aq, nawq-anr tser mr jeq pyeuf-a. Tser mr lar ngae aqjeq laer banqgha lar ngae, hawr-eu banqgha lar-eu aqcawq nawr mr jawrgar banqgha lar taef maqngeur. Nawr tiqjeqpaq-anr banqgha doer ngae, smr jeq tiqjeq-aq, or nya nga laq laer tser mr-eu smr jeq tiqjeq-aq, banqgha lar saefluf-eu jeq jav ngae, nawq-anr maqsar marsar tiqjeqpaq keuvle ngae tiqjawr, maqsiq nawq-anr banqgha lar saefluf-eu maqngeur nar, banqgha saeflar luf-eu tiqjeq nar javluf lar laq. Aerma maqbyov-ir ni, aqkuir nar-eu maqtaqler, uqduq nyeu nyeu-aer mrshawq nae nar-euq, uqma heulof ghae-eu heumyav nan pyeuflar mae laer aerpaq ghae jeq tiqjeqpaq javluf lar laq. Khoerjeq Morseq-eu garkawv-anr hawma arlawq bawrtsanq deuvma 20 deuvzaq 10-anr nae 11 keuvni haeq laer aertaq, Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf-eu garkawv dawqghof dov-eu mirnae Morseq nuima maqsar ni pyeuflar-awr khaqlo-anr diq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof heu-aq, tiqghaq navnav dawqghof dov-eu sanqbof laer khawf kur-a de. Dawqghof dov-or, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq nae Irjirtuv-anr nae sheuqdov laf-awr nae, bawrtsanq bawrdanr can ngae, 40 khof can ngae, aqyawfmaf dawqghof dov nya gar nae, dawqghof dov coer gar nae, aqkar dawq dawqghof dov-aer aer ngae, aqgeu geur dawq jav laer, buf buf-aer tor-eu, tor coer-eu, manr coer-eu, arlawq, hae, kharngeur jeq, kharcuiv-eu shif pov byanni Miqyaer nae dawqghof dov-eu mirnae yarkhaq darnaeq-eu jeq jav de. Aqjeq jeq nga laer haw-eu sher. Nar heu pov tiqpov-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqngeur, Morseq aqyawf ghaq-anr dar-eu jeq yamawr-a. Aqjeq mirnae Morseq-anr yarkhaq dar-eu nga aernar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf maqjav nga, ircuf jav-eu khawfni yawkaq nya maqdawr nya nga laer kharngeur-eu jeq khoertaef maqngeur, buf buf-aer tor dawqghof dov-eu mirnae, Morseq Miqyaer-anr shar-ir nga. Aqjox yajanr la Miqyaer-or, Miqyaer aernaeq nga, khaqlo-anr dawq ngaeqnaeq-ir. Nar khaqlo-anr dawq ngaeqnaeq-ir-a nar, Miqyaer jawrgar nae oedov khawfni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nyae laer dawqghof dov dov can teq jeq nga lawr lawr. Khaqlo jawrgar irkeuv nae Morseq jir nuima paer-eu mirnae, ngar Miqyaer nga laq laer dawq ngaeq-eu maqngeur. Khaqlo nyiq laf diq ghae-awr nae ircuf-aq dovle mae. Ircuf dovle-awr Irsaqleqlav tsawrhaq ircuf yadawr mae. Aerlaw hawrkhawfni, heupov baqdanae-euq Morseq Kaqnaq-euq mirtsaq-anr maqya urler-aq, sarjax-euq mirkhanq-anr, sarjax-euq mirtsaq-anr maqya urler-aq. Aqjeq mirnae maqya urler-aq, khaqlo-anr diq-eu mirnae laf laq? Khaqlo-anr diq nar Miqyaer-anr banq mirnae, aqkar nar khaqlo-anr maqpar khov khmq mae laq? Khaqlo-anr diq-eu mirnae maqngeur-a de. Aerkhawf Miqyaer aer-eu lof-aer maqmr mirnae, guiqlanq saflar paw artiv ngaeq-aer gor nar, ngaeq-aer dar-eu gar yadaq dzaeq nga laer hae. Morseq-euq daefzir nae khawf mawrlar mae. Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq mae lar. Ghawqmya ghaq-aer saqlaq taqgeuf mawf saef. Aqjeq mirnae aernar, saqlaq saqlaqma geuf-eu deuq-aq, dar-eu gar yadaq dzaeq-a. Siqnya dzaeq-eu mirnae, yadaq dzaeq-eu mirnae. De, khaqlo-anr diq mirnae maqngeur-a. Miqyaer nae aer-eu lof-aer maqmr-euq, Miqyaer nae aer-eu taf-aer mr dzaeq-eu mirnae. Aqdaq hawr Erbav Eqdeq yarkmr nae bi taedov-euq khoer-aq, arsiq dzaq-euq mirnae laf laq? Hello. Saqlaq khoerjeq Aqdaq hawr Erbav arsiq dzaq-euq mirnae yarkmr-anr iqbax pyeuf-ir-awr nae bi taedov-euq ma-aer, aqduimaf iqnan arsiq tiqjeq maqpar yadzaq nga arlawq. Siqler aer ma, khawfni-euq arsiq maqpar maqngeur-a. Aerdawq maqgaq ler-eu mirnae, aerdawq aertaq-euq tav-aer dzeur-euq mirnae, hae teu mae, banqgha larsaef luf-eu jeq jav ngae, nawr Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler. Maqngeur nar, Miqyaer nae aertaq-euq tav-aer mr dzaeq-eu mr dzeur-eu, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq geufni pyeuf-ir-eu teu baqdanae, yarkhaq dar-eu jeq keuvle gar yayan-a de. Maqsiq aqgeu jeq tiqjeq la nawr nae banqgha larsaef luf-eu, banqgha saeflar luf-eu, heugar javluf-eu, nawr arcar car khawf-eu saer siqnya ma laq? Arcar car khawf-eu saer teu zawr poeq nga. Arcar car khawf-eu saer teu aqgeu gar nae lar-eu nga laer nar, arcar car khawf laer kur-eu aqnyov lov tiqjeq jav. Nar arcar car khawf-eu saer, arcar car khawf teu aqnyov lov teu-anr kharshiq urler nga. Kharshiq urler nar aqyawf aqdui lof-aer aqlaf maqtsof mirnae lawr, kharshiq yur nae laer maqbaq bo laer maqjan nya nga. Teumirnae kharshiq urler nar aqyawf maqdmq maqsar maqsar laer jeq mirnae, nar khoerlof-aer aer mr yeuf khawfni-eu maqsar lar-eu mirnae lawr. Aqyawf-euq mawrdo nae ardziq pyaeqdov lef nga. Ardziq, arlawq, ardziq pyaeqdov lef-awr nae kharshiq teu teunav nav maqbi jeq lar, teunav nav maqbi tsawv nar lar-eu laer pyaeqdov lef nar, pyaeq pyaeqdov lef-eu taf nar, arsaq saqlar ngae, zawr poeq-eu khaqlo saer pyeuflar nga. Nawq-euq lafkhoer nawq-anr maqsar marsar bipyeuf larluf-eu kharshiq aqjeq la? Aqdir mar mar ni kharshiq lawnmr aqlaf tsov mirnae yurdzae nya taef-a lawr. Aerkhawf, kharshiq lof-aer arlawq nawq-anr lavbanq lar-eu, nawq-anr lavcoeq lar-eu, nawr jawrshar maqdov-eu jeq la la? Nawq-euq cawq tiq ghaq nav la la? Nawq-euq paeqzaq la la? Maqngeur nar, ya narhaq-eu tiqjeq-aq, nawr tiq ghaq paq-eu gharduq kharshiq pyeufluf le la laer khawf parya narhaq nga arlawq. Kharshiq maqya pyeufnaeq ni arlawq. Hae banqgha larluf-eu jeq aqjeq jav la maqsar marsar arlawq. Ngar 20 khof aerghaq byanlar nga. Baqlaq buiq mirkhanq-anr le-awr nae-euq Kunming-anr nae keuv-eu ma laer kur gar ya ir-eu khoer, naqliq 28 laf dziq-awr nae ya ir-a, lormaer dziq-awr nae nar lormaer khoer nyiq tiv-aq, nar lormaer khoer nyiq tiv-aq, arlawr khoer lafkhoer-aq, kawqpyur khawf baef laf yawyaef lawr. Nar khoertaef maqngeur, khoer lafkhoer yakhawf pardawr-a le, yakhawf pardawr-eu mirnae uq-aer arlawq nar, khoer lo ngawq-eu tsawrhaq khoerdeuq jir yuf yoer ler mir jeq mae lawr. Khoerjeq mawrkawr pan taq-awr nae can khoer daef daef lar paq-aer, tsawrpar lar paq-aer aer ma. Nar, lafbui dawq maqngaeq jav ma ir-awr nae, aernar, teu nar maqtser pan khav laf laer aer-eu lof-aer par pan khav naeqlaf maqngeur lafkhoer, arlawr noeq maqdov-a arlawr, gar pan taq-awr nae, dmq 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 arlawr, tsawr uq-ir paq-aer pyeuflar nya. Khoer dziq-awr nae ir-eu lawr. Nar, ngar jir noeqkeuv ma, aqcawq-anr ya or-a laer maeqnaeq-eu arlawq, aqjeq-or, nar aqcawq-anr or laer maeqnaeq-eu khoer nymr pov keuvlar nga, nawr or nya ma laq laer. Aqjox or laer bi aer le. Haer, nawr maeq ngae keuv ya or nya nga deuq. Ngar yawqhar yawqha pyaer ma khoer pov-a lawq. Or, shiqbuir lanma aqjox ghae la aernar, khoerlof-aer gar aer-eu jeq mae laer noeq lar nya nga lawq. Sharnoeq-eu sher. Yaerbof lafkhoer nawr maeq mae lawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr ya jaceuq-a laer nawr maeq mae lawr laer, heugar jov jaceuq nya-eu laer pyaer maqnga jeq yawqha yawqha. Nar, arsaq saqlar nga noeq nga. Dmq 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 dmq. Haeq khoerngae, nawr zanrdawq khofdawq tserdawq siqnya ma lor. Nawr zanrdawq khofdawq tserdawq siqnya ma laq. Ardanq bae-eu dawq Miqyaer aer-eu, nawr nawmaf-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar Miqyaer nuighaq taef bijawr. Nyiq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, tanqpanq aqma mawrkawr nawr taq taev, uqduq khaq taq tanq. Ghoeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Maqngeur gar ngeur-a laer taq aer, ngeur gar maqngeur-a laer khawf taq aer, ngeur gar ngeur taef mae laer taef-aer aer-awr, maqngeur gar maqngeur-a laer taef-aer aer-awq. Khoertav-aer dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Jaq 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 myawf taq myawf tserdawq tiqdawq Miqyaer aer-eu, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maerjuir taq-iq. Khoerlof carcar ir nya. Ngaq-euq gharduq ดนตรี janr naeqlaf-eu nya teu-aq, taqlav saef de teu, taqlav saef de teu laer ngaq nuima lafkhoer paq noeq-a. Taqlav saef de teu, taqlav saef teu, ngar maqcar jir-a siq lawr. Arlawq teu naqliq เป็น 10 10 ชั่วโมง lawr teu, arlawq khoerngae pov-aq, ngaq-anr lavbanq lar-eu jeq maqngeur, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu jeq pyeuflar mae. Nar teu-aq, 20 naqliq 28 laf dziq-anr, nar khoerngae pov-aq, 28 laf dziq-anr nae parya ghofler beu. Khoermirnae, Miqyaer, nawr aqjeq bi pan laer le Miqyaer-eu nymr pov-aq, ngaq nuima laeqhmq dan taq ma laer nar ghofler ngae-aq, teunav nav maqkawr-a. Lar aqyawfmaf-euq gaq-eu dawqcar jeq-aq ngaq-anr maqghov lar. Aerkhawf khoergar ngar noeq ma. Miqyaer-eu, nawr ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma, ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-eu nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq-eu guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr nar ngaq-anr khoer kurmiq nae dziq nae ir baebae ngae naqliq nyiq laf smr laf khoer-anr yurkhof lafler mawf nya. Ngar dawq ghofdov dov-aer nuima maqsar ngar nar nar shaq-eu khoer-aq davler ngae nae aqjeq khoerlof maqbae nga. Heupov-aq gar uvlar-awr nae, taqdaeq nav de, taqdaeq nav de, khardov lar kharcar car khoer-aq ngaq-anr cawba-eu jeq bipyeuf le. Arlawq teumirnae nar yakhawq dawr-eu khoerjir lawr. Heu-aq yakhawq dawr-a maqmuiq nga laer yasiq nya nae hae teumirnae maqdawr ma lawr laer Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq lar. Nar yawyaev baef laf-eu khawqpyur baef laf-eu lawr hae teumirnae ircuf yadzuif-a laer yamaeq naeq nga. Haleluya! Teumirnae nawq-anr aqjeq banqgha saeflar luf la? Nawq-eu daefzir-anr nae saer bidov le-aq, nawq-eu daefzir-anr nae dawqcar bidov le-aq. Aqmeq. Teumirnae heu-aq or nya nga laq laer tser mr-eu jeq smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, banqgha lar saefluf-eu jeq. Ardanqbae khoer nyiq jeq aqjeq jeq laer-a. Banqgha lar-eu jeq nyiq jeq tiqjeq, banqgha doer ngae smr jeq tiqjeq, banqgha lar saefluf-eu jeq nar oeq jeq tiqjeq nar, aqjeq nga laer nar, banqgha bargha duq maqjav ngae, arlawq, tiqjeqpaq-anr yadawq-awr yalof ngae lawr. Maqsiq, ngar narhaq nya hae, nawr sharsuq ni-euq nuigawq baf-awr nae saqnaq mr kivla nuir-eu hawr-eu, khoerba yar ngae yarmof mof ler-aer ngae aqgeu jeq geuf le. Arlawq nmr-aq, heugar sharsuq ni nuir navmaqtser, aqtsaeq ma baf-awr nae yarmof mof ler ma. Dawq-eu teu-aq, tiqjeqpaq banqgha bargha jeq maqjav-eu teu-aq, khavbaev yawkan jeq navmaqtser par shaq-a de. Yawrbav aqyawf khaeq-awr khav-awr nae nargawr gawrlar-awr nae yashaq ngae aqyawf yadawq ngae arlawq Yawrbav deuvma 14 deuvzaq 14 aertaq-euq, muiq-eu arnan aryamq-anr ngar dawqkeuv ma. Shaq-eu arnan aryamq heu dzeur-ir ngae keuvni dawq ma. Arlawq, Yawrbav nuima arnavni taqnya-euq maqsiq. Aerkhawf ardanqbae ngae tov maqawq-a de. Aqyawf dawq ghofdov-eu mae. Ardanqbae ngae yawmuiq mae. Aerkhawf ni daq dar daq-aer maqdaq coer lar-awr nae, aqyawf miqzaq khawf aqyawf-anr byaerdzae, aqyawf byaerdzae beu, aqyawf-anr yaqkhaer yaq-awr nae, aqyawf-euq cawqdeuq, aqyawf-euq zaqkhav kuirlaf zaqkhav deuq, aqyawf gar mr zaqdeuq khawf ni-eu, aerma, aqyawf pyurshuir myawqganq byov jir-awr aqyawf-euq zaqdeuq shir jir-eu mirnae, aqyawf-anr noeqdoer hawdoer, aqyawf-euq cawqdeuq smr ghaq oeq ghaq lar-eu khawf ni, aqyawf-anr ghaq bif-eu jeq maqngeur, aqyawf ghaq baq-ir jeq ngaeqnaeq-awr nae-euq, Ghawqshaq shaq ghae siq-a. Arlawq, aqyawf nar-eu mirnae, mawrdo nar-eu mirnae shaq-eu navmaqtser-aq, aqyawf-euq miqzaq khawf aqyawf-anr, nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr nae shir-awq laer aernaeq-awr nar, aqyawf Miqyaer-euq tersar maqgaq nya mirnae, aqjeq mirnae heulof keuvle laq le laer aqyawf ghovshaw mawf-eu siqnya mawf-eu khoer, aqyawf nuima lafkhoer khabaev tiqjeq pyeuf-eu khoer, maqghovshaw-eu khoer ghovshaw nya, ya ghovshaw ni nuidawq-eu khoer, arlawq, aqyawf gharduq shaqdui dui-eu jeq pyeuf mae. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf dawq nya-eu mirnae, aqyawf or nya-eu mirnae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf guiqlanq nyiq myav byanni za arlawq. Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 31 aer-eu, Ya'we Miqyaer-anr dawq-awr lof-eu tsawrhaq-aq, ghaq yawshuif par anrlar-awr, khaqdzer lof-aer zaw-eu uqtaf, caev-eu khawf ghaqdoer maqdoer-aer, can-eu khawf ghaq baq-ir-eu maqbaw-a. De khoerjeq Miqyaer-anr yadawq nya, Miqyaer-anr yadawq nya. De cawq maqbaw-eu tsawrhaq cawq bawlarni yadawq nya. Maqngeur nar, aqli tiqghaq nav, aqkuir nyiq kuir tsov-awr, aqlaf nyiq laf tsov-awr, aqbur nga laer siqlar nar kawr gheu geuf mawf-a. Aqbur deuq jir tov ghae-eu jawr lawr maqsiq arlawq. Aqli ngae lar nar, jawrmawf saeq laeq-ir nya de. Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer dawq nya-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif ma aer-eu beu arlawq. Khoerjeq, cawq bawlarni cawq-anr dawq-eu maqngeur, Miqyaer-anr dawq. Miqyaer-anr dawq. De, nawr tiqjeqpaq-anr dawqluf le laq? Khoerjeq-anr hawtsov taq nae maqngeur, Miqyaer-anr dawq. Nawq-anr keuvle teurle-euq jeq, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof keuvle-euq nga, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof bi keuvle-euq le Miqyaer-or laer maqngeur, Miqyaer-or, heujeq-eu baqdanae ngaq-anr aqjeq maeqmawf-eu le. Heu ngar yadawq-eu mirnae ngar aqjeq ya dzawgeuf la laer Miqyaer-anr narhaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, banqgha bargha-eu duq maqjav-eu teu khawfni, de, nawr or coer nga laq laer tsermr-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Or nya-awr daq coer-awq laer ghaq bif mawf nya arlawq. Or nya-awr daq coer-awq laer sher. Nawr ghaq lawnmr or nya-awr daq coer-eu jeq nga. Aerkhawf nawq arcar paw jawr ghaq arcuiv aernaeq jeq. Or nya-awr daq coer lar-awq laer. Maqor nya maqdaq coer-eu deuq aqjox nga aernar, yawkuir pov-eu, yawsar tov-eu, yawkawr-aer geufmawf-eu de. Teumirnae or nya-awr daq coer-eu tsawrhaq deuq-aq, daq coer. Ngar ngaqda dawq-anr noeqmawr nya. Ngaqda-aq, yawkuir taef-aer dzaq-awr, yawmuiq-aer yufkhav, yawmuiq-aer yufkhav daef. Yawkuir taef-aer dzaq-awr, ngar shaqjir taef-aer yadzaq gar aer jeq mir-a laer noeq-eu maqngeur law hawr ngaq. Maqmaef lar gar taqdzaq jeq. Maqmaef lar gar dzaq nar, yawkuir khawf maqkuir beu-a lawq. Aerkhawf maeflar-awr nae dzaq nar, maqkuir tiqjeq maqbaw-a taq. Arlawq teumirnae yawkuir taef-aer dzaq-a maeflar-awr nae aer ma khoerjeq lawr. Teumirnae maqkuir nya laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, naqliq tiq laf nyiq laf yabi dawqtawq-ir jeq nga arlawq. Gar dawqtawq-ir nawr maeflar nae dzaqlar laer ya aernaeq jeq nga arlawq. Maqkuir nya laer dawq ghofdov nar arlawq. Aryuif cur-a arlawq. Nar, yawmuiq-aer yufkhav laer nar, yamq tsaqlar ngae lawr. Yuf yamq-anr yuf-awq. Yuf yamq maqngeur gar taqyuf arlawq. Teumirnae haeq heu mae, nawr or nya-awr dawqcoer nga laq laer aernar, yawkuir taef-aer maqpov, yawsar taef-aer maqtov, yawkawr-aer maqgeuf mawf-eu de. Teu maqdaq coer maqor coer teu mae. Yawkawr-aer tov de. Teumirnae aqbur aqli garkawv-anr tafler nae khawfni taq-aer dawq aer mae lawr. อย่าชิงสุกก่อนหาม Kaqdawq nae yawawq-aer ya aer nar, maqawq lar-eu arsiq, maqkuir-a lar arsiq, yawcaer-a, yawcoer maqanr lar, yawcoer anrlar gardawq, arlawq, yawcoer anrlar gardawq, maqngeur nar aqjeq-a de, lokeu dziq-eu tsawrhaq deuq khawf yayanr-a de, ardawqbae ngae, daef-ir, daef-ir, daef-ir laer aer mae. Aerkhawf taeqtsar-anr tsawrhaq deuq-aq, ir laer taef maqngeur, ir shir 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 laer ngawqkeuv nar, bar yagaq ghae nga arlawq de. Teumirnae-eu, ir nya nar ghaq, shirgar taq taeq arlawq. Taq dawq jav mae lawr. ไปช้าๆ ก็ถึงบ้าน ไปเร็วๆ ถึงป่าช้า laer mae. De, arlawr lawr ir khawf irkanr irkeuv nya mae. Yawkawr kawr ir nar aqgeu gar ya irkeuv-a jeq. lmqbymr-anr ya ir keuv nga jeq arlawq. Teumirnae ya ir mae, ya ir mae, aerkhawf maqya taef-a arlawq. Arlawq teujir or coer dawq coer-eu tiqjeq nga arlawq, aryamq ma de. Teumirnae or nya nga laq laer tser mr-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, banqgha lar-eu jeq jav ngae nyiq jeq tiqjeq, banqgha doer ngae arlawq, banqgha doer saef taq-awr nae jawr ngae arlawq, noeq-eu lof-aer maqlar ngae, smr jeq tiqjeq, banqgha lar saef luf-eu jeq jav ngae arlawq, maqsar marsar ghae jeq jav ngae, oeq jeq tiqjeq, banqgha bargha duq maqjav ngae, yadawq-awr yalof-eu jeq jav ngae, heu-aq or nya nga laq laer tser mr-eu teu ardanq bae pav de. Nymr pov nyiq pav tiq pav urler ma. Uqshoe-aq or nya nga laq laer tser mr-eu nymr pov nyiq pav tiq pav or nya larni aqjox-aer yajanr la? Or nya lar mawf mya laq? Or nya lar mawf nya guiqlanq sharnaeq laf laer aerlar-aq nar, ngaq sharnaeq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq aqli heughaq-anr khaeq-awr khav-eu shaq-eu zanq-eu jeq bi keuvle lawq laer sharnaeq. Aqda-or, nar aqjox sharle tov-aer laer laq nar, Lormav deuvma ngaq deuvzaq nyiq smr lafkhoer aertaq, shaq-awr zanq-eu jeq-aq bi or nya lar-eu mae laer aertaq mirnae shar-eu ma lawq. Saqlaq tiq ghaq shar-eu gar gaq-awr nae-euq aqyawf jir heulof sharnaeq le aer mirnae heulof shar le. Or-eu heu-aq, shar-awr nae maqngeur. Or-eu heu-aq, lafsawq maqngeur-a. Or-eu heu-aq, arsiq nga. Or nya-eu jeq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu daq coer or coer-eu heu-aq, lafsawq maqngeur-a de. Yawshawr saflar arsiq nga. Arsiq nar aqjox yajan-a laer, arsiq nar arbawr kataq-eu gar yarmof yaghawr naeq-awr, mirtsaq yaduq poq naeq-awr, dzarmuiq yadawv naeq-awr, ircuf yashaeq naeq-awr, maqsiq le-eu lafpyaq lafmyav yadawv naeq-a. Teumirnae or nya larni aqdui jir yamr-eu jeq jav nga arlawq. Or nya larni yajanr-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer nar, hawkhaeq yawshuif-anr nae haw laer sher. Hawkhaeq yawshuif-anr nae haw de. Hawkhaeq maqpar nar, maqghov shawlar-eu jeq jav. Maqghov shawlar nar khoerbeu maqkawr caf-ir nga lawq. Maqkawr caf-ir nar maqpawr caf-ir jeq dovlar. Haeq heu kov nga laq, heu ghoe nga laq, aqjeq nga. Arcar paw jawr-eu ghaq ghoe nga teu-aq laer gurgur pyaer nga lawq. Aqma paw jawr-eu ghaq kov nga teu-aq laer gurgur pyaer nga lawq. Arlawq, yawqha-euq jawrkhaeq yawqha hawkhaeq-anr nae haw nar, aqyawf ha aerkhawf laeq mae laq? Maqlaeq-a, tsaq mae. Aerkhawf, hawkhaeq par lawnmr-aq, nawq hawkhaeq-anr beu nae beu kov nga-iq, nawq hawkhaeq-anr nae beu ghoeq nga laer hawdov caeq arlawq. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 11 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqsiq tsawrganr-aq, aqyawf-anr bi daq coer bi or coer-awr, daq dzeur or dzeur nya-eu-aq, aqyawf-euq khanqsaer mae de. Haeq teu mae, aqyawf ngaeq-eu yawlaeq heughaq mr-eu maqtsaq laer navmaqtser-aq, aqjeq mirnae khoerlof ngaeq-awr aqjeq mirnae khoerlof mr-eu nga, aqgeu gar nae oe-euq nga. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu tsawrhaq aqjeq mirnae tsaq, aqyawf jir aqcawq nae dawqdoer bingaeq-eu mirnae, aqcawq nuima lavnar-eu tsawrhaq aqjeq mirnae tsaq, aqyawf aqcawq nae bi lavnar-euq mirnae, jabu jadoer-eu tsawrhaq aqjeq mirnae tsaq, aqyawf jir bi jabu bi jadoer-euq mirnae, haeq teumirnae, aqyawf mr-eu jeq-anr paer-eu navmaqtser-aq, aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aqyawf hawkhaeq-awr nae, aqyawf aer-eu aqyawf mr-eu maqtsaq-eu jeq nar beu maqtsaq-eu nga lawr. Maqtsaq-eu khoer-aq, pyaer-awr nae cae-awr nae maqngeur. Aqyawf jawrkhaeq-anr hawkhaeq-anr nae le-awr nae, aqzaqzaq-aer gaq-awr nae gaq ghaq-eu, khaq-awr nae khaq ghaq-eu maqngeur, cae-awr nae cae ghaq-eu maqngeur, arlawq, cawq-awr nae cawq ghaq-awr, gaq-awr nae gaq ghaq-eu, arlawq. Teumirnae, haeq, zaqsiq tsawrganr laer nyiq dawq mr mya lawr. Zaqsiq teu-aq, maqmr paq-aer ghae-eu aqjeq la? Maqya mr nga, maqmr-a, maqmuiq-eu jeq maqmr-a. Aqcoeq ler paq-aer ghae jeq maqngaeq. Zaqsiq de. Tsawrganr teu nar, yawmuiq jeq aqjeq nga, yawmuiq jeq aqjox yamr nga. Teumirnae zaqsiq-aq maqmuiq-eu jeq maqmr. Tsawrganr-aq yawmuiq jeq aqjeq aqjox yamr nga laer teumirnae, haeq teu mae, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, heulof pyaer pyaer maqjawr ni, maqmuiq jeq maqmr ni, hawkhaeq par-awr nae ya ghovshaw naeq nga laer arlawq. Teumirnae, haeq teu zaqsiq tsawrganr teu-aq, dawqpaeq duqpur khawf pyeuf-awr, arsiq khawf pyeuf-awr, de teu khoerjeq haeq heu nga. Aqdui zaqsiq tsawrganr maqanr nar, shar laer aer mae lawr, shaqzanq keuvlar ngae, arlawq, shaqzanq keuvlar ngae, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae, guiqlanq pyeuf mae laer maqsawr nya nar, Miqyaer-anr shar-awq laer aertaq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr hawkhaeq-anr nae haw nar, yaerbof aqjox aertaq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Aqmeq. Nar, maqmuiq-eu jeq tiqjeq keuvle-euq gar, nawr yawqjeq navluf maqmuiq-eu la lafkhoer maqngeur-a. Yawmuiq jeq, maqmuiq-eu jeq tiqjeq keuvle-eu gar, maqmuiq-eu jeq-anr yawmuiq nga laer maqaer nya law hawrkhawf, yawmuiq jeq-anr yawmuiq jeq nga laer hawrdov nya-eu, sawrdov nya-eu khoer-aq, zaqsiq tsawrganr mae. Shaqzanq keuvle ngae yawmuiq mae laer sawr nya-awq laer aer-aq, teu ศัพท์ทางบัญชี nanqmyaq sawr-eu dawq nga laer sawr haw laer, บวกลบคูณหาร dawvlanq haw-awr bymr dav haw-awr nae maqmuiq-eu tiqjeq jav gar, yawmuiq ghoeq jeq jav nga laer aernar, aqgeu jeq myaq dzaeq nya. Yawmuiq jeq myaq dzaeq jeq jav mirnae, yawmuiq jeq-anr laqkhaq ya caer nga arlawq. Haer teu mae, hawkhaeq yawshuif shuif-aer yahaw nya-euq arlawq. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 29 aer-eu, ghovshaw nya-eu tsawrhaq nuima paerlar-eu maqkawr-a. Aerkhawf, nuima suq-eu tsawrhaq yawdzawq yawgan-anr taqhuiq-eu mae arlawq. De, aqdzawq argan nar beu maqganr taef-aer maqngeur-eu, maqyanr-eu mirnae arlawq, maqganr maqyanr-aer laer aer-eu mae lawr. Nar maqganr maqyanr-eu teu-aq, zaqsiq tsawrganr maqsmq mirnae nga. Aqdzawq argan maqganr maqyanr-aer nar, khar noeqlar-eu jeq ngaeqghae, aqlaf-euq dawqpae kharjav-eu jeq aqdan-anr dawv tsov-awr nae bi zaw ghae laer nar, haeq teu nar, maqganr maqyanr-aer tsawqpaer lar-eu tsawqpav lar-awr nae mr ghae-eu. Aerkhawf ni ghovshaw nya-eu tsawrhaq teu-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqgeu jeq maqya mr la, aqjeq aqjox ya mr nga. Teumirnae haeq hawkhaeq yapar de. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, caevghae luf ngae Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-eu ardanq bae-eu ghaq hawr-eu arsaq saq-eu ghaq mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, daq ga-eu jeq-anr maqshar noeq ni lafyaq-euq khoertav shirdan-euq mae. Haeq Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav shirdan luf ngae, aqjeq nga laer, aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq aernar, khoer myavkhaeq khartseuvni maqngeur nga. Myavkhaeq khartseuvni jav-eu khoer-aq aqjeq nga. Darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef taq-awr nae, aqyawf-anr aqjaf jaf-eu, aqyawf-anr aer doer-eu, aqyawf-anr tafsaef-eu, aqyawf-anr iqbax taq-eu deuq taef-aer jawr nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf hawkhaeq aqjox nga. Aqyawf hawkhaeq aqjox nga aernar, Aqda Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr luf nga. Haeq, teugar lafyaq khoertav tov daq nar, nyiq tanr khof dzeur ngae, aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirka jawr aqkaqzaq Miqyaer jawr paw ghoflar nga laer Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr nga. Nar mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maqhaw tov ni, aqyawf mawrlar-eu jeq-anr hawpaef hawpav-awr hawtsov dov ghae-awr nae, nawr ngar iqnan haeq heugar jawrluf gar hawmawr nae teu-aq, Yeqsur gharduq laqkhaq caerlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqyawf yadaq-eu khoergar taq coer-euq mae. Nawq-anr keuvle teurle-euq nawq-euq lafyaq-anr, nawq-anr aer doer-eu nawq-anr yawdoer jeq keuvle-eu gar taef-aer taqhaw tsov taq, taqhaw tov taq. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawmawr nya. Maqngeur nar, teu hawtsov dov ghae-awr nae, hawpaef hawpav ghae-awr nae, teu-eu baqdanae maeqhu paw yawmuiq jeq aqjeq zalar-eu jeq la. Aqma deuq-anr hawsher. Aqma deuq zaq ciq ngae nar mae laq? Nar nya laer mae arlawq. Teulof nar-eu tiqjeq maqpar jav mir-a laer. Aerkhawf teulof nar mar beu, tiqghaq-iq zaq maqciq khawf ghaq nga teu, tov noeq-eu tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Arlawq, nar khawf narmanr tsanr mae nawq. Zaqmiq zaqyo ya ciq-eu mirnae, aqmeq. Haeq teumirnae, haeq heu mae. Ghovshaw nya-eu zaqsiq tsawrganr-euq hawkhaeq nae, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-aq bijeuq bi ovle-eu laer dae-euq mirnae, arlawq, nar-eu gar hawpaef hawpav dov ghae-awr, nar-eu gar hawtsov dov ghae-awr nae, maeqhu paw zaq ya ciq gar, haeq gar noeqkeuv-awr nae laqkhaq caer-eu mirnae, nar-eu gar daq coer-eu mae. Teumirnae, haeq heu de nawr hawkhaeq yapar daq coer, or coer dzaeqlar nyani gharduq, arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, or nya larni aqjox-aer yajanr la aernar, aqyawf-anr hawngae-aq, laqkhaq caer caer daef paq-aer maqghae nga, arlawq. Aqyawf uqduq tsaerkanr teu-aq, ircuf naeq-aer laftsaf tsaf-eu armyan nan byanlar-euq maqsiq, arlawq. Laftsaf tsaf saq saq ghae ma. Sheuq khawfni gar ka-awr nae, aerkhawf sher, aqyawf uir gar hawmuiq gar nae, arlawq. Uir-eu jeq teu-aq, aqyawf-anr tsaqler gar nae-a. Uir shuif shuif-eu jeq aqyawf-anr tsaqler gar nae-a. Uir shuif shuif-eu jeq-aq nawq-anr tsaqler gar nae-a laer jeq. Uir shuif shuif-eu jeq-aq ngaq-anr khawf tsaqler mae. Teumirnae uir shuif shuif shuif-aer can ma. Aqgeu ghaq uir shuif shuif shuif-aer maqcan nar, tiqjeqpaq yajanr naeq ngaq mae, arlawq. Uir shuif shuif shuif-aer can ma laer aer dzeur-euq mirnae, de, teughaq-anr tsaqler nar aqdui, aqjox nga aernar, or nya dzaeqlar ni-aq, nyiq jeq tiqjeq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov nya. Uqshoe hawkhaeq par maeq lawr, arlawq. Tiqdzerdzaq-anr nar, khoergar nae khawf oetsaf ghae nga. Hawkhaeq par-eu khoer-aq, aqdui hawkhaeq nae taef maqngeur. Miqyaer-euq hawkhaeq nae, aqcawq-euq hawkhaeq nae ya haw nya lar. Nar, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov-awq laer aer-eu teu-aq, aer ma. Khoerjeq aqdui nuima cawvlar paq-aer noeqshaq paq-aer ghae-eu dzerdzaq taef maqjav. Nawr siqnya ma laq? ดาวตลก de. ดาวตลก teu-aq, aqyawfmaf huiqlar ngae tiqghaq-iq yawmuiq muiq-aer yawsar sar-aer daef daef-aer laqkhaq caer caer huiqlar-eu tsawrhaq maqngeur nga laer povdov laf. ดาวตลก iqnan lav aqcawq-anr lav uir nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaq, aqyawfmaf huiqlar ngae-aq, shaqdui dui-euq zanqdui dui-euq laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq tiqjeq maqya mawr haw-eu aerlaw hawrkhawf, aqyawfmaf uiyoer lar paq-aer ghae-eu hawkhaeq hawdov-awr nae laqkhaq caer nya-eu aqcawq-anr lav uir-eu tsawrhaq pyeuflar laer. Teumirnae nawr tiqjeqpaq nawq-anr aer ma, maqor maqdaq coer paq-aer, aer ma, nawq-anr nuima tsawqpaer tsawqpav lar paq-aer ghae jeq jav nar, nawr hawdov-awr sher uiyoer lar paq-aer ghae jeq jav nga laq laer. Aqjeq mirnae aernar, dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 30 aertaq, nuima muiq-eu-aq, shiqshaq-anr daef-eu jeq bif-eu mae. Nuima laqkhaq caer nar, mawrdo-anr jawrsar bidov mae. Nar jawrsar bidov nar, mawrdo jawrsar dov nar, daefzir khawf daefmanr nya dzaeq mae. Aqmeq. Haeq teumirnae, daef khoerjeq nawr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq ya caer nya, uiyoer lar paq-aer ghae-eu hawkhaeq-anr nae ya haw nya nga, arlawq. Jaceuq-eu deuvma 2 deuvzaq 4, nawr siqnya ma laq? Miqyaer-aq nuima paer paer mrtuf taq jawr Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq uir-eu Miqyaer nga, arlawq. Haeq mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-eu Sanqpaq Miqyaer-aq uir-eu mae. Tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nuir-eu Sanqpaq Miqyaer-aq uir-eu mae. Aqmeq. Nawr uir nya ma laq? Uir dzaw, aqduimaf uir dzaw kar-eu. Ok, ok, ok. Dzeurlaf jawr-anr mirnan jawr jeq nga. Cawq nyiq ghaq tiqkawv lof yuf garkawv lawr. Cawq nyiq ghaq tiqkawv lof yuf nga jeq-awr lawr. Nar shawqpaw tur-awr nar, tur-eu tur-eu cawq jeq ghae ya tur-a nga. Iqnan jawr nan uqduq tanqnymr ya ir-a. Nar laer uqduq tanqnymr ir-eu laer jeq ghae ya ir-a laer, ngar ghaq zalar paq-aer tiqjeq aernaeq laf sher. Aernaeq nga, tiqjeq taef-aer maqngeur-eu nyiq jeq aernaeq nya. Tiq, iqnan aqjawr nan nga. Nyiq, nawr-aq Kalizaq armur-euq saqlaq nga. Saqlaq ghaq jawrnan keuvlar-euq maqtur nanr uqduq tanqnymr maqir nan mawfni yuf yuf jawr law khawf nya-awr lawq. Teumirnae, de, teumirnae jawrnan nga nar, saqlaq maqngeur khawf lawr nawr Kalizaq mirnae jawrnan nar uqduq tanqnymr ya ir ma. Aqmeq. De, teumirnae maqir nya nar khawfni-eu irkanr jawr nae line pawnae ya haw nga lawr. Teumirnae Miqyaer-aq uir-eu Miqyaer mirnae nawr-aq nuima paer coer-eu tsawrhaq taqgeuf lawq lawr. Aqmeq. de teumirnae, Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 22 aer-eu, nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq-eu mae. Aerkhawf, nuima saflar pav-ir-euq nar, shaqyoeq gui-ir-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq mae. Teumirnae, nawr nawq-anr laqkhaq caer lar paq ghae jeq hawdov jeq. Ngar tiqnan naqliq 10 laf laf laer computer lafkhoer janr, arlawr nuinoeq zmq-eu khoer laqkhaq maqcaer nyani pyeuf-aer nar, ngar taef nuir nae khawf noeq noeq jawr-ir. Miqyaer-or, laqkhaq caer lar paq ghae jeq bi noeqdov laf nar, tiqpov nar, maqhaw mawrlar mirnae maqgar jav. Nar khoer arcuiv yawqha yawqha khawf yaw-eu, yawqha dawrga ga-euq yawqha yawlaf-anr tiqpov nar, aqdui myaqmyaq ni aqcawq-anr maqja naeq ngar taef-aer-euq noeqkhof noeqkhof, aqdui arnavni laf le, aqdui heulof-aer jov-aer ngaeqghae-a le laer uiq jawr nar, yawqha yawqha ya uir-eu nar, laqkhaq caer lar-awr nae, laqkhaq caer lar nar ghaq par anr lar-awr nae, parle tsaf nya. Aqmeq. De khoerjeq nawr uiyoer lar paq ghae jeq aqcawq-anr maqhawdov nya nar, yawqha yawqha hawdov. Nawr-aq uiyoer lar paq ghae jeq ghawqmya jeq-anr maqhawdov taef-a, maqhawmawr taef-a, hawmawr laf-ir sher, hawdov laf-ir sher. Aqcawq-anr maqaer peuq nar maqya aernaeq-awq ghaq, maqaer naeq-awq ghaq de. Aqcawq-anr maqaer naeq shaf nar maqaer naeq-awq ghaq. Aerkhawf nawr taef-aer noeqdov noeqdov-aer nawr taef-aer uir khoer khawf, gardanr maqtsoeq-eu jeq khoer, maqmuiq-eu jeq khoer gardanr zmq tsoeq nga lawr lawq. Guiqlanq pyeuf nga lawr. Shaqzanq keuvle ngae shaqzanq-anr haw-awr uir nya-eu tsawrhaq, uir-eu jeq maqjav-eu maqbaw-a. Nawr shaqzanq keuvle ngae uir nya ma laq? Shaqzanq keuvle ngae maquir nya nar, shaqzanq khoer nawq-anr ghaqlar luf nya. Aerkhawf shaqzanq keuvle ngae nawr shaqzanq-anr uir nya nar, nawr ghaqler luf nya. Aqmeq. Haleluya! Daqbir Gawrliryav nae bi lavguv-awr nae caevbyov mae laq? Ma, Daqbir Gawrliryav-anr, arlawq, uir naeq-a. Aerma, yaerbof lafkhoer uir uir aer-aq, laer nawr maqaer taq. Aerkhawf aqyawf-euq nae ngaeqtaq gar haw ngae aerma, uir uir-aer ngaeq paq laer noeq le nga. Nawr-aq, ngaq-anr lor janrlar laer nga, ngaq Miqyaer nawq-anr bi ghaqler le iqnan nawr aernaeq nga lawq. Mirnae, aerma, nar khoerjeq lawr, aqyawf tiqpov de nyaef-eu laer bi ghae-aq, aqyawf puiq ngaq laer muir ngaq laer nar, aqyawf tsawr uq uq-ir geuf-awr nae uir uir haq haq, aqyawf khaqmae nae buimuiq buibuiq-aer bidov le-awr nae lavbuq-a. Arlawq, mrtuf-awr nae dawqpyaer pyaer dawqcae cae lar nar kawqlanr bi tov tsaev mae. Aerlawr khawf aqyawf aerma, aqgeu ngae, teumirnae shaqzanq keuvle ngae uir nya uir yoer lar paq ghae jeq hawkhaeq hawdov sher. Haeq heu ngar Facebook aqsur nae yurdav taq maqsiq laer aertaq, เตือนความจำ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือพระเจ้า อาภรณ์อันแสนงดงาม muiqdui dui-eu mae, huiqdzaeq dzaeq-eu daefzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-a Miqyaer mae. อาภรณ์อันแสนงดงาม dm nya gar nae khar muiqdzaeq-eu jeq aqjeq-a laer รอยยิ้ม de, nawr maqtsoeq dm muiq-eu navmaqtser nawq-euq uir seuq seuq-eu teu hawmuiq gar nae-aq, maeqtsoeq dm muiq taq-awr nae mrtuf taq-awr nae caw nar hawmuiq mae laf. Maqhawmuiq-a. Uqshoe khoerghaq lawr noeqtaq nya ma laf. Sheuqga, aqbawr sheuqga, aqbawr sheuqga laer yarkmr nga. Aqbawr sheuqga-or ghaq, maqtsoeq maqdm-eu uqduq zurheuq ni myavduq khawf maqpuf haw-awq paq khoer-aq. Arlawq, aerkhawf ni aqyawf uir gar haw ngae sher, arnavni dm muiq taq-awr nae can nga aqyawf arlawq. ทรัพย์มูลค่ามหาศาล poeqdui dui-eu pyurshuir myawqganq-aq aqjeq laer, ความเชื่อ jan-eu jeq, พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด baoq anr-eu ghaqkhav dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, ความรัก gaq-eu jeq, อาวุธทรงอานุภาพที่สุด guirdeuv keuka-euq baoq anr dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, gaqnaeq tirtaq guiqlanq shar-eu jeq mae laer aertaq. Haeq heu mae. Hawkhaeq heu, arlawq, hawkhaeq par-awr nae haeqgar hawmawr ngae tiqjawr aqdui aqjeq puq yamawr khawf ni laqkhaq caer nya nga lawq, uir nya nga lawq. Aqdui noeqtmq khar za jeq jav ma laer. มือถือปลอม แต่รอยยิ้มจริง arlawq, aqcawq selfie กล้อง iPhone nae janr nar, aqdui aqdui maernmr-aq saeqnawv nae janr ma. มือถือปลอม แต่รอยยิ้มจริง arnavni hawmuiq nga shir aqyawfmaf-euq arlawq. Haeq teu nga, hawkhaeq par-eu arlawq de khoerjeq keuvle teurle-eu jeq nae aqjeq-a laqkhaq maqbi caer ni khaeq-awr khav-eu jeq maqya pyeuf ni. Teumirnae Laqkhaq caer nya larni aqjox ya jan la, ardanqbae jaq jaq laer. Hawkhaeq yapar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq ya hawdov mae. De teumirnae, nawr uiyoer lar-eu jeq bofdov laf-ir sher. Nawq-eu daefzir nae khawf, garkawv khawfni-eu, aqyawf tiqkawv, ghawqmya kawv maqnoeq nya nar, maqnoeq taq nya nar, aqyawf tiqkawv taef-aer noeqtaeq noeqtaq-aer jawr lawr. Ngaq-anr tiqjeq maqnoeq dov nya nar, khoer saqlaq khoer ghaq lawr uqshawq paw maqtur mawf-eu khoerghaq-anr noeqkeuv nar geuf lar mya. Aqyawf saqlaq maqbaw ni maqtur nar ni uqduq tanqnymr maqir laer-euq noeqnoeq jawr-eu khoer-a lawq. Or nya larni aqjox-aer yajanr la laer smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq gaq-eu duqcir kanaf ghae-awq laer sher. Nawq-euq gaq-eu duqcir kanaf ghae-awq. Tiq Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 4 nae 7 keuvni aer-eu, gaq-eu jeq-aq nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Gaq-eu jeq-aq myav maqnav-aer maqjanr ghae-eu uqtaf, nuima maqhuiq-a. Gaq-eu jeq-aq aqcawq-anr yaeqbawq-aer maqghae-aer, yawqha-anr muiqni taef-aer maqtov-eu uqtaf, nuima paerlar-eu maqkawr-aer, yawdoer jeq maqnoeq-a. Gaq-eu jeq-aq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer-aer, yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr or coer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jan coer-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Teumirnae gaq-eu jeq-eu shaevdzeuf yawbae jeq, gaq-eu jeq-eu arsiq yawbae siq aqjeq nga aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu maqngeur nar or-eu arlawq. Or-eu hae, coer-eu aernar or coer gar aer mir-a teu arlawq. Haeqgar coer-eu coer-eu laer nar, uqcoer-anr aer maqnga jeq arlawq. Daq coer gar aer nga arlawq. Hae, gaq-eu jeq arsiq yawbae siq, gaq-eu jeq-eu shaevdzeuf yawbae jeq aqjeq nga aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu or coer-eu teu nga. De, or coer-eu nar haeqgar or coer-eu laer khawf, ardanqbae siq taef-aer maqngeur, arsaq saq-eu daq coer-eu teu khawfni-eu arlawq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu daq coer or coer-eu teu aqyawf arlawq, khoerjeq raksaf lawr, aqyawf tiqdawq-anr nae oe-euq nuinoeq nga. Teumirnae gaq-eu jeq-aq noeq-ir nar aqjeq nga, or coer-eu jeq khawf noeq-ir. Gaq-eu jeq myaqlar nar, or coer-eu jeq khawf myaqlar. Nar or coer-eu aer nga laer-aq, tiqjeq maqngaeq maqtmr ni-euq daq coer gar aer mae laf. Taq-aer dawq nar, ความรักนั้นอดทนนาน และกระทำคุณให้ laer, ghawqshaq gaqnya-eu mae laer teu. Khoerjeq lawr, maqtsaq-eu jeq janr gar khawf or or-aer daqdaq-aer maqngaeq ni khaqmae paef cuf taq nae jawrgar aer mae laf. Maqngeur-a de. Maqtsaq gar maqtsaq laer aernaeq-eu teu-aq, gaq-eu jeq pyeuf mae, or-eu jeq pyeuf-a. Khoer tsawqpaer lar-awr tsawqpav lar-awr nae cae khof khoer nga lawr yayanr-eu, ya tsawqtsaq-a. Or-eu aer nga laer-aq, gaq-eu aer nga laer-aq, gaq-eu yawnanq jav-eu taef-aer maqngeur, gaq-eu yawghanr jav, gaq-eu yawghanr khoer beu maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq nga laer aernya-eu khoer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a. Aqyawf-anr bimuiq lar mawf mirnae lawr, aqyawf-anr maqtsaq khoer bi tsaq lar mawf mirnae lawr, maqsiq nya khoer bi siqnya lar mawf mirnae, khoer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu aer nga laer-aq, gaq-eu aer nga laer-aq, nawr khar mr mawf jeq mr-aq maqmaeq ni, maqaer noeq naeq ni, maeqbawq maqbif ni, ngeur-eu jeq tsaq-eu jeq maqnaeq ni, maqngeur-a de, tov maqngeur-a de. Teumirnae gaq-eu jeq bi naf-ir-awq aer-aq, haeq heu mae. Erpersu sanqbof lafkhoer, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aertaq-a lawq. Khoer baqdanae-euq, or-eu jeq teu-aq gaq-eu jeq noeq-ir nar, gaq-eu jeq-eu arsiq yawbae siq, gaq-eu jeq-eu shaevdzeuf yawmuiq ardanqbae-eu jeq pyeuf nga arlawq. Aqpiq tiq ghaq aqyawf-euq yarkmr, nymr, yarkmr tsov taq gar jurghof arbawq tiq bawq kataq nga. Nar, tiqnan keuvlar ngae, yar ngae ir-awr nae ghoflar ngae-aq, turdzae taq-aer jav nga. Turdzae taq-aer nae jav-eu mirnae, aqyawf nuima paerlar-awr nae tsawqpuq lar-awr nae, irkanr lafkhoer laer anr nae micaer tawqma khar huiq irkanr baflaf ler-awr nae pulan siq kur uiq jir taq nga. Aqsur-aq nae dovdzae ngaq-euq jur awqbawr laer arlo pulan siq gar uiqlar jir taq-awr nae hawlar nga. Aqpiq-eu ghaq maqpar geuf nya mir-a laer kur uiq jir taq-awr nae, dovsaef le laer nga nawq. Nar, heulof kur uiq taq nae jawrgar nar, aqbawr khoer laftav paw jawr-eu ghaq guirgar dovle nae aqjeq ghae sawrgar le le laer guir le ngaq nar, Ngeur nga aqbawr teu khoerjeq aqpiq-eu jur aqbawr dov saef nga laer hae, dov dzoe ghaq-anr dov saef le laer, lmqluf nga laer aqjox janr paq nga heu laer nar. Jur aqbawr le laq, aqsurghaq nae par dov saef-eu lawr, aqyawf aqzaq nae dov maeq teu beu laer aernaeq nga. Nar aqpiq khoerghaq-anr aernaeq nga, nawqzaq nae dawqtur-eu maeq jeq lawr. Aqpiq khoerghaq dov saef le laer taq-eu, ngaq-euq aqzaq nae tur-aq jeq laer, ngaq-euq aqzaq nae tur-eu nar, bawnuq nmqlar nae par siqle taef-a. Maer aqpiq-aq, aqyawf aqzaq-anr gaq-eu jeq mya lawq. Aqyawf aqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqcawq lawnmr-aq, maqor maqdaq caer aqcawq-anr gaq-eu khoer-aq yawcuiv mirnae dov saef le laer noeq nga. Aerkhawf aqyawf aqzaq nae tur-eu mirnae nymr pov-aq, aqyawf aqzaq nae law-eu mirnae bawnuq nmqlar-awr nae par siqle taef-a jeq nawr par or nya-eu mya lawq. Nawr gaq-eu jeq arnavni bi ka noeq ghae le. Nawr gaq-eu jeq ka noeq ghae-euq taf nar, arlawq aqjeq-aq, or coer-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq janr jeq khoerjeq myaqlar mae nawq. Teumirnae de, nawq-euq jur-euq arbawr bi tur dzae le laq? Nawr micaer bafdir taq-awr nae lawsaef le laer noeqnoeq jawr le laq? Yawqghaq yawq maqngeur-a. Nawr gaq-eu ghaq bipyeuf lawr. Aqmeq. Nawr gaq-eu ghaq bipyeuf-awr nae Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq nar, zaqhuiq zaqnyir maqtser ni aqjeq keuvle teurle khawf zagar maqshar noeq ni gaqnya mae. Aqmeq. De teumirnae, or nya-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu teu aqjox-aer myaq dzaeqlar nya la? Aqjox-aer anrnya dzaeqlar la laer aernar, nawq-euq gaq-eu duqcir bi ka naf ghae-awq. Nar nawq-euq duqcir ka naf ghae ni-aq, aqdui-euq daefzir yabi lavmuiq lavpar-eu mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 2 aer-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Nawq-euq aqcar paw jawr ghaq-anr ngar nawq-anr or ma aer sher. Nawr khawf ngaq-anr or naeqlaf-awq. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq mae haeq laer noeqtaq. Ngar Miqyaer maqngeur mirnae maqbyan nya. Maqbyan-eu mirnae maqtsaq-eu jeq mrlar nya mae. Teumirnae aqcawq ngaq-anr ya or mae. Nawr-aq Miqyaer maqngeur-a. Teumirnae nawr-aq maqbyan. Maqtsaq-eu jeq mrlar mirnae ngar nawq-anr ya or mae. Ngar nawq-anr or ma. Khoerjeq, aqma paw jawrghaq aernar, nawr-aq Miqyaer maqngeur-a. Teumirnae maqbyan ya. Nawr maqtsaq-eu jeq mrlar ngae, ngar or naeq ma. Nar, paraer naeq-awq. Ngar Miqyaer maqngeur. Teumirnae ngar maqbyan. Ngar maqtsaq-eu jeq mr ngae, ngaq-anr or-awr nae, ngaq-anr maeqpar naeqlaf-awq. Khawf, yawqha-euq cawq-anr yasiq taf-eu mae. De teumirnae, aqdui Miqyaer maqngeur mirnae yamuiq yapar lar. Miqyaer aqdui-anr orluf mae. Aqdui jir or-eu jeq teu Sanqpaq Yeqsur or lof-aer ya or nya. Haeq ngar nawq narhaq nya, nawr or nya ma laq? Nawr or coer ma laq? Maqngeur nar, nawr maqor nya nya laq? Aqjox laer aer nmr. Nawr or coer ma laq? Tiqpov nav or coer, tiqpov nav maqor coer jer. Or coer, haeq teu tsaq mae. Tiqdzerdzaq aernar, aqdui tiq ghaq taef khawf nyiq ghaq pyeufle heu, tsawroer ghaq hawr-eu tsawrshuif ghaq, saflar hawr-eu shiqshaq, tsawrshuif ghaq or coer mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae lawr, yawshawr saflar-eu gar jawr mirnae lawr. Aerkhawf tsawroer ghaq maqor coer-a. Saflar-aq or coer mae. Aerkhawf shiqshaq maqor coer-a. Nawr aqgeu ghaq-anr cu huiq luf le. Saflar-anr cu huiq luf nar, saflar nae bisheuq ghae, saflar nae bi uvlanr nar, haeq teu mae. Teumirnae tiq ghaq tirghaq siqtaf aer-eu teu-aq, shiqshaq-anr maqngeur-eu yawshawr saflar-anr cantae-awq. Haeq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu teu-aq, aqdui or nya dzaeqlarni, arlawq, or nya dzaeqlar nar aqjeq-a laer, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflarni laer laeqhmq jeq pyeuf mae. Aqjeq yaerbof nga deuq. Aqjeq deuvma 3 deuvzaq 16 aqjeq laer aer-a lar, tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, miqdzaq nae maqpuiv-aer diqpuq nae maqkhov-euq gar dovlar taq-euq saeqma hawr-eu micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-aer shaqzanq maqtaf-eu gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Deuq teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq or-awr nae tiq ghaq tirghaq yasiq taf, aqdui-euq daefzir-anr keuvle-eu shaq-awr zanq-eu teu-aq, aqdui-anr bi or nya lar-eu laer tsermr-eu gharduq, aqdui-anr or nya larni bi dzawgeuf-eu gharduq keuvle-euq laer khawf aernya-euq mae arlawr. Or nya dzaeqlarni aqjox-aer yajanr la laer aer-eu oeq jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq. Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq. Ardanq bae-eu jeq aqjeq laer, hawkhaeq par. Nyiq jeq tiqjeq-aq, uiyoer lar paq ghae jeq hawdov. Smr jeq tiqjeq-aq aqjeq laer, gaq-eu duqcir bi ka naf ghae-awq. Gaq-eu duqcir ka naf ghae nar or-eu jeq myaqlar. Nar oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq. Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 7 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ciqcurni jawr-awr or-eu lafkhoer aqyawf-anr dawq. Tsermr lar tiqjeq aqjeq lar, oeq jeq tiqjeq khoer, banqgha bargha duq maqjav ngae, maqor coerni maqdawq coerni haeq khoer mae. Aqdui Miqyaer-anr jancoer ghoe coer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-anr dawq nya-eu hmq jir ya dzawgeuf-a de. Nawr tiqjeqpaq-anr dawqluf le laq? Tiqghaq paq-anr dawqluf le laq? Nawr laqkhaq caer caer dawqluf ma laq? Maqngeur nar maqtaf coer maqor coerni-eu, maqsar marsar-eu, tsawqpaer lar tsawqpuq lar tsawqpav lar paq-aer, tiqghaq paq-anr iqbax taq paq-aer khoerlof-aer ghaeluf la laq? Khoerlof-aer taqghae laer ghaq bif mawf nya arlawr. Miqyaer nawq-anr bi daq coer bi or coerni nawq-anr bi dawq nya mawf-a. Nawr dawq nya nar, Miqyaer-anr dawq nya nar aqjeq laer, khaqdzer lof-aer zawgor lef-awr, caev ngae khawf ghaqdoer maqdoer lar, can ngae khawf ghaqbaq maqbaq ya laer aertaq-euq mae. Nawr dawq nya nar, dawq-eu khoer arjeq-anr dawq maqngeur, arghaq-anr dawq maqngeur, Miqyaer-anr dawq-eu, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq povmawr nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq povmawr. Aqjeq mirnae aernar, 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, aqdui kakhof-eu jeq zani aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur orluf mae laer siqnya-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui-anr dawqluf-awr orluf mae arlawq. Aqdui jir aqyawf-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Mirnae or nya larni aqjox-aer yajanr la aernar, tiv, hawkhaeq yawshuif-anr nae haw de. Aqyawf tiqdzerdzaq-anr nae taef-aer hawtov taq-awr nae, hawpaer taq-awr nae-eu laqkhaq maqcaer nyani-euq khavle taq-awr ghanrle taq-awr nae taqjawr arlawq. Arcuiv luvlav mr-awr nae jawrduq jawrpar-awr nae hawkhaeq hawpar sher. Nyiq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov nya arlawq. De, uirnya dzaeqlar, laqkhaq caer nya dzaeqlar arlawq. Smr, nawq-euq gaq-eu duqcir ka naf ghae-awq. Nawq-euq gaq-eu duqcir ka naf ghae nar, nawr or coer daq coer-eu teu khawfni-euq myaq dzaeqlar mae arlawq. Oe, Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq. Miqyaer-anr taq coer-awq. Miqyaer navni bijav ma. Miqyaer-anr taq ma. Miqyaer-anr taq ma aer sher. Miqyaer-anr jan ma. Miqyaer-anr ghoe ma. Miqyaer-anr dawq ma. Miqyaer yawmuiq mae. Ngar Miqyaer-anr dawq ma. Aqmeq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 3 nae 4-eu keuvni aer-eu, shaq-awr zanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-eu mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Nawr yawmuiq jeq mrnya-eu tsawrhaq geufmawf mya laq? Nawr yawmuiq jeq mrnya-eu tsawrhaq pyeufmawf mya laq? Yawmuiq jeq mrnya-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, or nya-eu tsawrhaq ya pyeuf-a de. Or nya-eu tsawrhaq aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu tsawrhaq. Nar or nya-eu tsawrhaq pyeuflar ni-aq, aqjeq nga, shaqzanq-anr yadaq nya nga. Haeq ngar de, yawlanr teu yawmuiq mae laq? Ircuf yawlanr, ircuf irlanr yawmuiq mae laq? Irbuir yawmuiq mae laq? Laer shaevdav nar, puivdzaq lur-eu keuvlar maqnga laq? Marma tov dzaq nya, ok. Teujeq ngeur mir-a. Hae, ircuf ngaeq-aer lanr nar lawrbawq teu, lawrbawq-eu yawsaw ngaeq-aer dovlar nga. Aqmeq. De, ircuf yawlanr nar maqsiq, nawq-anr ircuf yawlanr shaevdav lef luf la laq? Nawq-anr nae aqjeq dovlar, yawbuf baef dovlar, baef lar luf la laq? Yawsaw jeq bi dovlar. Aqmeq. Yawlanr jeq keuvle ngae, dawq ghofdov-eu jeq maqngeur, iqbax taq-eu jeq maqngeur, ghawqshaq shaq nuinyir nyir-eu jeq maqngeur. Miqyaer-or, ngar nawq-anr jan ma. Ngar nawq-anr ghoe ma. Heulof keuvle khawf ngar nawq-anr jaceuq ma laer. Irlanr keuvle ngae lawrbawq lof-aer pyeuf. Haer nymq-mawr noeqdov-eq siq heu. Yawmuiq nya teu-aq arlawq dawq-eu-aq, irlanr yamawr ngae aer sher. Lawrbawq lof-aer yawsaw jeq bi dovlar. Teu-aq ngaq nae noeqdov-eu de, yawqha yawqha tiqjeqpaq noeqdov-ir sher. De, nawq-eu daefzir-anr yawlanr jeq keuvle laf laq? Nawq-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bi dovlar-awq. Arcar car khawf-eu saer khoerkhanr shuif banq gha lar mirnae, arcar car khawf-eu saer bi dovlar maeq lawr. Maqngeur nar กาแฟ lof-aer khawf dur-awq. กาแฟ drip teu, irlanr ngaeq-aer lanr nar ngaeq-aer meuq, กาแฟ maeq lar shawq mae. Ircuf yawtsaev nae geuf nya mae-aq? Maqdov le-a, ircuf yawtsaev-aq, yawkuir maqdov le-a. Teumirnae nawq-eu daefzir-anr yawlanr jeq keuvle laf laq? Yawkuir jeq bi dovle-eu laer nga. Aqmeq laer tiqghaq maqaer-a le da. Nawq-eu daefzir-anr irlanr shaevdav lef laf laq? Yawkuir jeq bi dovle-eu laer nga. Aqmeq laer aerkhawf maqaer peuq maqcawr-aer lawq. Laer, yawsaw jeq bi dovlar, yawkuir jeq bi dovlar laer nar, irlanr maqgeuf laer nar, aqjox bi dovle-eu aer maqsiq da. Shuir hawpyur miqdzaq tsawqbymr nae yashawr-aq, nawq-eu daefzir miqdzaq tsawqbymr lafkhoer jawrluf gar dur nya laq? Nawq-eu yawshawr bi dovlar laer nya. Aqmeq. Haer heu mae, daq coer or coer, maqdaq coer maqor coer-eu khoer-aq, jaqmyawf-anr mirnae, yawjawf-anr mirnae, maqngeur-eu jeq keuq-eu mirnae nya khoer. Nar, aqjeq janr nga teu, ขันกะทิ, กะทิ teu ngaeq-aer nyaef nar, ngaeq-aer muiq jeq dovle nga arlawq. Nawq-anr tiqjeqpaq nyaef suf larluf la laq? กะทิ, หัวกะทิ bi dovle lawq. Laer zarzar nyaef nae aqjeq dovle-a khoer, yawqghaq ircuf dovle taef-a. Aerkhawf laer nyaef pyaev lef nar, กะทิ yawsaw jeq nar, heu aqjeq-aq, aqjeq-aq gar heu nae aqjeq tafle-aq, ngaeq-aer diqnyaq naeq diqkawv naeq nar, yawcoer ngaeq-aer coer-a deuq arlawq. Maqdiqnyaq maqdiqkawv nar, paertawv ni arcuiv ghae mawf-a. Teunav nav maqkuir-a. Maqsiq nawq-anr tiqjeqpaq khovluf mae laq? Nawq-anr diqnyaq diqkawv luf mae laq? Nawq-eu yawcoer jeq bi dovlar-eu laer-a. Aqmeq. Ok. Nar, uqshoe aer ma, uqshoe aer-eu khoer, aqjeq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, miqdzaq nae maqpeuv-aer diqpuq nae maqkhov-euq gar dovlar taq-euq saeqma hawr-eu micaer tiqkanr-iq maqjav-eu lof-aer durni, maqshaq maqzanq-aer shaqzanq maqtaq-euq gar dovlar taq-euq sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. De teumirnae, maqsawv dov nya nar, haeq-eu gar haw-anr nae sawv dov lar-awq. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq, zaqsiq tsawrganr anrlar-awq. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqmeq. De teumirnae, or nya nga laq laer tser mr-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, banqgha lar-eu jeq, arlawq, nyiq jeq tiqjeq, banqgha doer ngae noeq-eu lof-aer maqlar ngae smr jeq tiqjeq, banqgha larsaef luf-eu jeq jav ngae, arlawq, maqsar marsar ghae jeq jav ngae, oeq jeq tiqjeq, banqgha bargha duq maqjav ngae, yadawq-awr yalof-eu jeq jav ngae teu-aq, nawr or nya dzaeqlarni aqgeu jeq tser mrluf la nawq daefzir-anr. Nyiq pav tiqpav or nya larni aqjox-aer yajanr la laer aernar, tiv, hawkhaeq yawshuif-anr nae, hawkhaeq yawshuif hawpar. Nyiq, uiyoer lar paq-aer ghae-eu jeq hawdov-awq. Smr, nawq-euq gaq-eu duqcir kanaf ghae-a. Oe, Miqyaer-anr jancoer ghovcoer-awq. Arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae nawq-anr tanqshar ma. Ngaq ha daefzir nan-anr nae-euq or nya nga laq laer tser mr larluf-eu mae. Or nya nga laq laer tser mr larluf-eu gar, or nya nga, nawq-euq yawshuif saer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya paq-aer, yawqha-euq daefzir khawf arsaq yawq paq-aer saqnya paq-aer, or nya-eu garkawv dzawgeuf-awr nae or nya dzaeqlarni, hawkhaeq par-eu maqaer, uiyoer lar paq-aer ghae jeq hawdov-eu maqaer, gaq-eu duqcir kanaf ghae-eu maqaer, nawq-anr jancoer ghoecoer-eu maqaer, heudeuq anrlarni khawf cawba naeqlaf dar-awr, ngaq ha-anr or nya dzaeqlarni shaqzanq keuvle-euq gar, ngaq ha daq coer or coer-awr nae dzawgeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur daq coer or coer-euq lof-aer, ngaq ha khawf Sanqpaq Yeqsur nuima taq lof-aer taqnya larni cawba naeqlaf. Aqgeu ghaq aqgeu jeq-eu lafkhoer yadaq ya or luf lawr nar khawfni-euq daq coer or coer-eu nawq-euq guiqlanq bi keuv lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.